ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងអំពីហេតុដែលជម្លោះវិវាទសេចក្តីសឹកសួរសេចក្តីសោកព្រមទាំងសេចក្តីកំណាញ់មានអ្នកនឹងអតិមានអ្នកព្រមទាំងការញុះញង់ការរំពីសភាវៈជាទីស្រឡាញ់បងសម្ដែងថាមួយទៀតចំពោះវិវាទជាដើមកើតក្នុងសេចក្តីកំណាញ់កាលបើវិវាទកើតហើយជនទាំងឡាយក៏បង្កនូវការញុះញង់ นี่คือพระพุทธไตรกะได้พระสัมมาสัมพุทธพระองค์บานสงสัยมีประกาศในក្នុងสุตตันตไตรกะคตกนิกายมหานิเทศไบดอกเลข65จังคือจํานวนให้นั้นวิเวียนสิกดัยสักสูลสิกดัยสาวพร้อมทั้งสิกดัยกำนันมีเนี่ยนั้นอัตติมีเนี่ยทั้งหลายนั้นคือการดําปีสภาวะจิตติสลายจํานวนวิเวียนคือ ការតតាំងគ្នាដោយកាយវាចាឆ្លោះប្រកាយគ្នាបាពិខុទាំងឡាយនឹងឆ្លោះគ្នានៅក្នុងរឿងធម៌វិន័យអីហ្នឹងក៏មានហើយសេចក្តីសឹកសួលសេចក្តីសោកសេចក្តីសឹកសួលសំដៅដល់ការដែលសឹកសួលដែលបាត់វត្ថុជាទីស្រឡាញ់ប៉ះពាល់បែកបាក់នញាតសេចក្តីសោកគឺសេចក្តីស្ងួតចិត្ត សេចក្តីសោកសង្រេងហើយសេចក្តីកំណាញ់គឺកំណាញ់បុគ្គលកំណាញ់បុគ្គលដែលជាទីស្រឡាញ់ហើយនិងកំណាញ់សង្ខាររូបសម្លេងក្លិនរសផលិតភ័ពហើយការប្រកាន់នៅខន្ធកំណាញ់នៅខន្ធគឺក៏ជាការកំណាញ់ដែរកំណាញ់ហើយនឹងអាយតនៈហើយកំណាញ់ខន្ធអាយតនៈនេះគឺសំដៅដល់ការប្រកាន់ ចឹងការប្រកាន់នៅខន្ធធាតុអាយតនៈហ្នឹងក៏ឈ្មោះថាជាការកំណាញ់ដែរហើយមានអ្នកដែលមានអ្នកដែលមានកំណត់ថាខ្លួនប្រសើរដោយជាតិកូលផ្សេងផ្សេងជាតិកូលវណ្ណៈពណ៌ចឹងទៅហើយអតិមានអ្នកការគិតថាខ្លួនឯងហ្នឹងមានជាតិកូលនិងប្រសើរជាងគេ គេมันមានចឹងទេខ្លួនជាអ្នកបានរូបសម្លេងក្លិនរសផលិតភ័ពធម្មារម្មណ៍ហើយអ្នកឯនោះមិនបានទេហើយការញុះញង់គឺញុះញង់ដើម្បីបំបែកបំបាក់មួយដើម្បីបង្កប់ចិត្តមួយការញុះញង់យើងដឹងហើយការញុះញង់គឺញុះញង់ដល់សេចក្តីខឹងក្រោធទៅដើម្បីបំបែកបំបាក់ឲ្យអ្នកនេះបែកចាកពីអ្នកនេះឲ្យអ្នកនោះបែកចាកពីអ្នកនោះ ហើយបើធ្វើនៅការញុះញង់ដើម្បីឲ្យជាទីគាប់ចិត្តគឺធ្វើនៅការញុះញង់នរណាម្នាក់ដើម្បីតែសេចក្តីគាប់ចិត្តដល់អ្នកណាម្នាក់ដល់បានសេចក្តីស្និទ្ធស្នាលអំពីអ្នកណាម្នាក់អញ្ចឹងក៏ធ្វើនៅការញុះញង់ទៅហើយរឿងទាំងអស់នេះពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងអំពីថាការតំពីសភាវៈដែលជាទីស្រឡាញ់នឹងមួយហើយមួយទៀត ចំនួនវិវាទសេចក្តីសឹកសួរសោកព្រមទាំងសេចក្តីកំណាញ់មានអ្នកនឹងអតិមានអ្នកហើយព្រមទាំងការញុះញង់នឹងការតំពីសេចក្តីកំណាញ់ហ្នឹងហើយហ្នឹងក៏ការតំពីសេចក្តីកំណាញ់ដែរអញ្ចឹងសេចក្តីកំណាញ់សេចក្តីរង្គាសចំពោះថាអ្នកនេះបានយករបស់ជាទីស្រឡាញ់កំពុងយកបានយកហើយក៏មានសេចក្តីសឹកសួរមានសេចក្តីសោក អញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងគឺសេចក្តីកំណាញ់នេះកំណាញ់សង្ខាកំណាញ់កំណាញ់សត្វហើយយើងមើលចំនួនវិវាទអញ្ចឹងយើងត្រូវក្នុងហ្នឹងវាមានច្រើនប៉ុន្តែចំណុចចាប់អារម្មណ៍ខ្លាំងគឺវិស្របជាមួយនឹង ដែលយើងជួបច្រើនដែរគឺចំនួនហើយនឹងវិវាទនេះដោយន័យវាដូចតែគ្នាទេចំនួនហើយនឹងវិវាទនេះយើងមិនបាច់ចាំនិយាយផ្សេងគ្នាក៏បានដែរចំនួនហើយនឹងវិវាទនេះគឺយើងមើលពិភពលោកយើងក៏ដោយក្នុងគណៈក្នុងក្រុមក្នុងពួកហើយទៅជាក្រុមជាក្រុមហ្នឹងក៏ដោយគឺសម្បូរទៅដោយចំនួនហើយនឹងវិវាទហ្នឹងចំនួនហ្នឹងចំនួនវិវាទហ្នឹងគឺសម្បូរមែនទែនយើងមើលពិភពលោកទាំងឡាយ
chlu khnia kư đai ka thvo na sangkrim ai pro mien neu avut mien neu ai phseing phseing mien neu krueng ang khong dai da ai to tang khnia ban chang te ko thvo neu chmluh te ana pro ka khnung vathu da chi ti salan nang ai ka da khnung vathu da chi ti salan nang pro tae salan neu rup sâm lênh khlân rup hoa tập biệt nâng khlạch bát băng rừng kia chẳng tất cứ cát nó sẽ kể đây chùm lối nè khlạch kê gầm bông tự vô khlạch kê gầm bông rừng kia khlạch tự kê vô đần đàm tự kê gầm bông đần đàm kê đần đàm hơi nâng có miên nơi có miên nơi sẽ kể đây chùm lối nâng cả làm thôi nơi chùm lối nâng cả làm hay chùm bùa sẽ cái đây sắc xua sẽ cái đây sao nó có đôi khi đại trên sẽ cái đây cầm nắng những câu ca pro tay vật thổ đã chưa ti sờ lành đại à miền nè xem xây những câu ca pro tay sẽ cái đây sờ lành những chỉ hai đại chân sạt lô dưỡng đầy nếu chưa kịp lại hết nữa chưa kịp lại hỏi chân pro tay miền là lô phe năng ảnh khi sẽ cái đây sờ lành những không รูปสมเลงคลันรูปพอตะเปียนังทอมีรอมสลันยขนงทอต่างอ่อนนั้นจังก็ทวนในวิบิดให้สิกได้สักซูลสอกสดายนั้นก็การลางโปรตายสิกได้กำนันอย่างโดยขณีได้รูปบัดบังในยีดบัดบังในทรอปหรือว่าถ้าบัดบังในวัตถุได้จิตติตังในสิกได้สักซูลนามุยสิกได้สอกสดายสอกสังเรนนั้นก็โดยขณีได้สิกระไดกำนันนั้นจังยังอ้อใต้สิกระไดสลันนั่งจังได้คลายเกยโยวัดเถื่อนนี่เกยกับปุงโยเกยโยไฮได้จิตที่สลันระบายยังนั้นอ้อใต้สิกระไดประกันนั่งจังตื้ออ้อการประกันนั่งสิกระไดนั่งจังตื้อจุดชอบชอบจุดเปลี่ยนนั่งนุ่งสิกระไดนั่งตื้อจุดลูกกระไดบีบีกระไดมันเบียนตีจังจมลูกวิบีดได้มีนตัวใบนักนงกรมไอบองโปนชลูนบองโปนนปุ่มบดาชลูนังบองโปนชมุนโกนชมุนชลูชมวยนังนี่ยัยเต้คือชลูตังอ๋อจมลูตังอ๋อยังเมื่อเต้บริษัทตังหลายเมื่อเต้ถ้าการปีเรื่องนังเมนดีก่อนนี่ถ้าการปีนงเรื่องนังเมนได้ดีก่อนมันเมนเจตัยปปุตปองเจตัยสัมไดเด้ประสัมมาสัมปุตคือเจเนตระดังเนื้อทัวได้กูตระดังหนึ่งลายปองจีบฉบับน้องหายได้หนึ่งพอแล้วจังคือยังเมื่อมั้งปปุตปองจีเนี่ยมีเนื้อปัญญาคลังปองดังจังคือยังเอายังพิจารณาตาตามหนึ่งเต้chúng dân phải để dân đăng nơi chúng hai nơi bị việt hải chúng dân công có sang nơi hai đăng tràn dân suy diêm làm bề lệ băng nơi hai đăng tới đại ca bị cha đàn na thua sắc xa suy diêm châu tôi sắc xa ở tràn nó không thua đại bệ đầm miền bắc phi bỏ ông man sầm đài nó không bệ sát sanh này miền miền thua đầm bề sắc xa tràn mình men miền tây tế chẳng cái này để dùng scroll hả dùng những ai sẽ trao tập lệ trao nữ nữ hai nâng bàn chứ ngài sẽ cái đây sẽ lành nhé không tục bạch cho bọn nó dùng khơi tha chi tục chẳng bạch ta hời thì chúng luôn ní cú ấy khai nè chúng luôn đi không lâu ạ xoan tự sốc cả lãng không cầm cú xa cả lạ cả nơi sẽ cái đây mình sợ bài cả láng có đôi tay chùm luôn nâng ảnh hay chùm luôn nâng về mình chia rừng đại cả láng ai nhà anh thế cứ vi tờ là sai hai chân vi tờ hai à sai nơi nơi hai ba nâng ảnh chân thua từng lại cứ miên bạch chay hai đàn nó mãi cả chân dương chùm ra mê ta tới dương giờ là na ở khơi tha lệ băng nơi ca bậc căn nơi khăn cứ ru bê tân y san nhà sang kha bình nhiên đi chân đấy đời ca bị cha là na là mình tiên chỉ tục chỉ anatta
chỉ là bỏ đây mình sẽ nông khăn đường lại nhé. Tâm lệ chào bị chà rà nà ngồi tiết đầm bà dương cạt chùm lô nắng cư dương trời miên bê ta chùm bù sọp sạt đài và dương miên bê ta chùm bù sọp sạt chùm bù nô lô tự ngó có mình miên là sẽ gây đầy tự tế sạt tự lai bị chà rà nà ta sạt tự lai miên cam chỉ rà bọc luôn kì mau đòi cam rà bọc kế hay tờ quýnh có đòi cam rà bọc kế đài hay dương máu có đòi cam rà bọc dương vì thật hay dương tờ quýnh có đòi cam rà bọc dương đài mình bán bẹp quan mình bán chụp bẹp ở bên này nâng khả nế hay để bán chụp khả nế bởi vì mình hay chụp khả nế bằng tay cam rồi bỏ nẹ nụ nẹ nụ nẹ nụ nâng mình đi chụp bỏ chụp khả nế chụp xe khả nế chẳng tại tôi nâng khôn ca cầm nành cái đây nó có chỉ hai đàn ông mà cả nó trong lỗ đại thà nè đi ban tự thà dương cầm nành nâng khôn bong ôn nè đại dương school nè đại dương sơn lan dương tới dương dương cầm nành đại ca mình cho ngài bạn bong tự thà bờ khôn khôn sang với tới đôi thà miền xa mình đi đôi thời đặc nhầm cả nà đôi nhầm cả nà chứ chỉ xa mình đây chứ tôi chỉ sơ được bao đại nà mình đấy bàn sắc xa nó không lục kêu ná hay kêu nó sắp thành sờ lạnh nhầm cả nà chẳng tới thì mình chọn ao tơ nà thì sắp tầm yên nè bị khổ đất tây lô hai tư nằm bây giờ thì chui cao sọ cao ấy chẳng tới có cầm nành thì mình chọn ao tư hay sắp tập tư hỏi cô thôi nơi ca chùm luôn nâng ai cạt làng tới khẩn tới xâm ba tới ni nâng nâng khăn ông sạch ai khăn ông sẽ rụt xùm lên khăn rụt xùm lên khăn đúng mươi ta rụt mưu trở thả rộng bọt đại trị tì xa lanh xên xên tới sập hâu xăm phải đẹp xên xên xùm lên ở vầy để chạp bạc cằn để ai trị tì chùm lành chạp bạc cằn bán nữa khăn đôi khăn đi đai khăn rùa bỏ ruột chết nữa thao tập biệt cầm nành nơi nông rừng tự ngọt nữa chẳng cầm nành thao tập biệt cầm nành nhưng mà chẳng ủ tờ hò thà thao tập biệt cứ cao bạc tộp nâng tới và cầm nành thao tập biệt này tạm ta có thấy nơi nông bà trai bà đoạn mình khơi như xâm đáy như ta cầm nành phật tập biết về đôi gì u khnai gì nó có chỉ ti tăng này phật tập biết đây chỉ ti rì đá trên này chỉ riêng đồng nai này kể lại đã bắt đầu đào đồng nai này ca sơn lan ca cầm nành hay ca na đại sát từng lái miền nơi ca đại miền nơi ca cầm nành ấy nâng ca làng hái miền nơi chủng đồi viện nâng ca làng hái có thôi nơi ca nhung khnì khnì hài chân ca nhung khnì nó cứ nhung ở bài bạn ở bài bạn chạy khnì chân tới rồi nè bàn than cầm lăng nè để chết bay chân ở bài ở can tập bay chân tới chân rồi nó cứ viên chẳng ấy chẳng càng vì viên nâng cao lại hết co thôi nâng cao bằng bài bằng bạn khi em xem xe nhà mây bật tu sửa lại nữa tu sửa lại xem xe chẳng từ và mình nên là vì viên tới ca nhung nhung chạy kia ai xem xe nó co mình miền đài chẳng dừng dừng kịch mới thay bờ sát từng lại nó lẽ băng nó kịch lại từng ở nâng chánh ta chỉ sọc tới nó không cao được nơi không bao bọn này nhưng mà 300 là gì ta đòi tha ai đòi phát phát trả tục đòi bền là biên phong chẳng cứ khơi tha vì chỉ sọc không chỉ vượt nơi bao chọc bọn năng mệnh tên Phải kết tha mối khăn ông bìa lập vẹn Phải xa mạng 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 xa m
thà tiện tâu nâng khăn rương bạp đại bộ cổ biên bởi bạp đại bộ cổ biên nâng thử hái mình toàn ai phò nâng cầm miền đôi chi tức đỏ đại mình toàn chú chẳng lô khăn rương bạp ta cả thái bật dồi thà tức đỏ nâng cà nà đầy rù chân bì đỏ cô sra sra nâng mình toàn bàn đạp chú tức nông phía tức đỏ chú rồi cơ đã cường chú tớ tế về ạch chú về tàn chú nông khả năng tế chẳng đôi ba bậc cắm đại bậc cổ biên nâng thử hái vì ở tàn ai phòl nông khả năng cơ miền đài vẫn tại bạp nó rồi mình tạm đọt bậc cổ biên nông ảnh nâng bà chẳng cho bác tâm bơ nông thơm ở bọt biên là vẹ chẳng cứ bạp mình toàn ai phòl thì bà thạ cả thái cô bình dô đái thà bà xin chị bạp nâng thử hái ai phòl nông khả năng nốt là mình miền nè phơ nòm bừa cọ thì chẳng dừng mơ bật mềm hái nòng lộ dừng ní bà sân chì phơ bạp hơi để thả ai phò plim plim nâng cứ cho bà nà bật chì mình miền nè bật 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 bừa cọ thì nâng sật tay chì nè đài bật bật tay rương lò ôm bơ lò bần tay bạp nâng mình bật thả mình ai phò nông khả năng mến bạn thấy mình mến bạn này thay mình ai phá tì bọn ổ bà mát đấy thay đôi chì phương, rồi ngược phương để cổ bài phẻ chứng nè cổ bài phẻ chứng rồi lúc bà thay cả thay bây giờ thay rồi ngược phương để cổ bài phẻ nâng cả nà để dùng chuẩn chuẩn từ lưu ngược phương nâng tới vì ở tầng các đau phía mẹ về tờ bà phẻ sân vì bà phải hái và anh biết đào phải tới bạn cái đào rồi liệm màu chẳng tới chẳng bám nó rồi mình tạm đặt bộ cột pin năng chẳng ảnh lộc bạc thà vì ai ai phò không chiết thì muối nó sầm tối chiết thì pí được cái chiết thì bảy nè tại ông bự bạc năng mình chào bộ cột pin năng thế cứ tám tam đợt bộ cột pìa là ngay thì đôi chân không kia tha thầm một bọt trong dạy mà cả biết có bạn xâm đại anh thế bạn xâm đại anh đấy thà ba nữa bộ cột là miền chợ đầu tàu của tàu hái thua lọ cái đây ở cọ cái đây lại cài bị trà nó cứ ba nó rồi mình chụp tam bộ cột nó đôi chỉ còn vừa còn là tay vừa tam đàn trường cổ chẳng hay cổ xóa có chụp tam luôn bộ côn hoàn đôi chiều sớm on tổ tam pran chẳng đại này chẳng cứ ba bậc cảm mình play tế nâng tam đập dương vĩnh chẳng khả năng nào để dương phơi nằm bờ ba xem xén rồi cả lui cái đấy sầm lấp cái đấy bộ bật khó nung pram chả để sầm lấp bị khổ xa mà này ấy được cơ bộ bật khó nung cam có họ kê mụ sa viết sô ra phật sô ra ấy chỉ đám như đấy sẽ ta chỉ riêng làm bộ phận nằm bờ ba bên á, chẳng hay bây giờ trong bát thanh nơi sẽ cái đầy sốc hay thưa nơi riêng tầng ngọn nắng ba tầng ngọn nắng mình phải dừng để nâng vơ màu ao dương bình rồi phong sâm đại hay thay cam sát tầng lại nâng miền cam chỉ là bọc luôn nâng ấy miền cam chỉ là ao phò miền cam chỉ phải bùng miền cam chỉ cầm na nâng hay cảm nâng sẽ ta ao phò chẳng hay dương cao nó không chuyện ấy cứ đam này này cứ sao là cảm chẳng khăn bao dương cứ rụp về tình yêu sanh nhà sang khai bình nhiên ấy cứ ca làm pì cứ sao là cảm cả pì cứ sao là cảm hay đập về slap bài thi không chuyện này tới cứ cứ sao là cảm nào mà bị sinh thị tới không à bài dục phùm không chuyện tỷ pí được có tỷ bài chẳng tới đầm tập pì chuyện này nữa nâng hay nấy vì chia đường này vọt lại thì tự tôi nâng rừng bờ bàm bờ bồn nâng cả nà đây mình toàn bàn dưới mình bàn chụp nơi xa bờ rò tương lai mình bàn sẽ đạp bịa bật nâng còn nơi tệ thơ chân tử bần tay ta trai ca trai tư nâng không vọt ở xong xa ní vì mình tiền tọa tế vì bà bà tư chì tục tôi bật thật tư cát không sự có tệ bàn tệ tụi mến bần tay mình dù tế nâng thơ lệ màu bình hay chặt rò bọc bà thu chôn dương nâng đây mình toàn bàn rùi phốt trả tục nâng cứ nên bộ phật tử đam na chỉ là nâng cạch cạch chẳng tới mình ai tự can sốc tệ ấy là hồ tệ nâng thề mà can là bài dục phùm nâng thiện hay bài dục phùm nâng bị thôi chuẩn dương nâng từ nhật mệnh tiền
chẳng dừng thua của sao đầm bầy chỉ spin từ căn tì đầm đột tục bồi cứ bèn đập biên từ ngọc này vì vị thế này cả tam đàn là chất thua sama thị nữa cái dương hào thà thua sama thị sầm đào đào về để lưu dương lưu biện thà sama thị dương tài đàn được khởi đào đào tâm rong coi mẹ nữa coi pen phần này đấy tam đàn cho đằng hàm đạp dần lên cái này chỗ bài càng cày chân sama thị tam bất vì mình men to tài dương quy từ ai chấm ran chỉ sama thị ba này sama thị sama đa tu chất để miền ram mùi ban này tha chất vì ở riêng mía mình cất rừng ní mình cất rừng nu rồi xem rồi xem tràn rồi tam pro cái đây thầm mà đá chất bò dương nắng chết từ tai từ đời cả đằng rừng xem xem mày nè khăn khla sline khla sọp khla đòn lại này mồ hạ khla ri mê từ chẳng bàn dương hư cả càng quỳ ní dương hào tha cà thưa sama thị sầm đào đòi cà thưa chật nắng ỏi ỏi mòm ỏi mòm nó không rõ mùi đã ai cà thưa ỏi chật nắng biết đang rõ mùi cho dương chật rõ rõ mùi nhưng mà sầm rạp ỏi chật nắng vì thưa cà đăng tà nắng cứ dương tam năng cho nắng tam năng cho nắng vì thi tam đán đôi chân nào bừng riêng vì lực môn chạm mặt nè dương cầm nát đằng trăng trong chùm móc cầm đôi thay bao vì số bạc lại ná ở bờ tam cầm pí lô từ xe tha bờ sân mình nuôi miên chùm móc ven lô ao mơ trăng trong chùm móc thay bao mình nuôi miên chùm móc lấy dương mơ trăng rầm bờ bồ mòn ai bờ sân chỉ dương ai tha pi nắng mùi na bạc cọt chứ dương mơ mùi nắng có bán này ai tự chật nắng về vì việc đăng bán á việc đăng thật cho làm phong bỏ chén vô khả năng cho bỏ chén cứ cho cứ trong chỗ món nó riêng cái đầu được đấy riêng cái đầu ai được việc cho bỏ chỗ về riêng là hời cho bỏ chén bạc cọt chuyện thì cho đánh hay dương đồng bồn chế lô mình ta nói dương rap ta nói dương cầm nát thao biểu về như được clay sunday vì thi rap cho lắm nữa được chỉ mình ban bịa tha ao dương tam đan về clay sunday cứ ao dương cầm nát tại đăng thời vì tranh châu ba này đặc biệt dương đăng thời vì tranh châu hai trăm trăm đo đầm nạc ca để chất dương vì ai ngọc bán trăm dương tam đan vì đó về khai ấy nụ chẳng cứ dương pra vị thi rọp kệ nền nền này kệ hạ ta kệ nền nền này kệ nền nền này nữa về được cho bỏ chanh dương đăng thật chanh này tại dương cùng bài tam vì ta đó thật việc bỏ ta đó nà mà chỉ đăng thật trâm thật việc là việc bọc lại nà việc bạc lại nà bạc lại nà bộp chân tới dân đang thật cho chênh hết cho chôn mà cho chênh hết cho chôn chân là chênh chôn nó dân rọp mùi dân rọp vô mùi bà này anh đang kể thay vị thi rọp dứt chân từ bốn lâu ao dân rọp vị thi rọp dứt nè là mày chọn chất dân nó cũng ở vị rì mía chờ lấy chân pra vị thi nè cũng bạch bật phần này ai pra vị thi xê nhầy thôi vị thi nè sần chém khả năng cho bỏ chén ăn bỏ chỗ chưa rọp mùi tay mà chăm mơ thà vì bỏ đào ná ai đang thà vì chén như chỗ bà này hay dừng mơ trăng rầm bồ bồ mọt đấy rồi coi trong cho mò nè mơ nó dừng mẹ bao này mơ bà này tha
chất dương nó cùng tan đan mơ tha về bạc cọt lại nè chẳng nè từ trước cái nào nó ao thưa anh ấy cái nào này dây bị cái bốn sần tham đá dương riêng cái nền vị trí dương tòa bây giờ sân mình ấy hãy chăm đạo lùm hạt ao thưa chăm dương thưa chưa sẽ đại như thế hãy rọp nắng dương rọp vì mũi là hốt đó prám hãy mà rọp xa thay vì đồng tiền vì mũi là hốt đó và mũi là mùi là hốt đó trong đầm vì mùi là hốt đó đắp hay rập cho mà rập vì mùi đó pram vinh xua tha thưa đó bê nè tha thưa đó chất nâng ngọc ngọc đó bê chất nâng dương về riêng ngọc hay lộ áo dương rập vì thi rập lươn vinh rập lươn nó rập mấy chanh rập mùi cho rập mùi chanh rập mùi cho rập mùi hay rập vì thi môn chân mùi bay bun pram mui p bay bun pram p mui mui p bay bun pram p mui mpel mui p bay bun pram p mui mpel bay mui p bay bun pram p mui mpel bay bun mui p bay bun pram p mui mpel bay bun đắp hay mui p bay bun pram vinh giờ lấy anh nắng khắp buồn ai mùi tiết về đây thọ mật đa khả đại dương tam đang cho nó chặt dương ở toàn sông ngọc liền thì vì chơi tờ ri mi tử chơi tờ ri mi tử chôn cá tục về tận địa cột sông cọt tiền rồi thà chọc trường chọc đại gì chẳng nè về cột sông cọt tiền chẳng khả năng nào đại chặt ri mi dương dương cầm lại dương ở đằng về tới thà chặt năng ri mi chặt năng ri mi hái dương màu ở dương màu mực sao dương bình dương đang thở về riêng gì đó cái này là chất vi tô mà nó cả láng cầm nát đằng về thay vì chi tô mà nó hái dương tiên mà nó cho lần hàm mình cái này là để tục về tình yêu cả láng dương cầm nát đằng thả tục về tình yêu cả láng sau cô về tận nia cầm nát đằng chẳng tới ao tới chết vì riêng ri mi tới nè vô lấy vô ban tông hoàng thưa ban ở bên này ta chẳng dừng đào về an ở vật đấy chẳng pen panen máu pen nắng pen yang mai cơ ban này ao tập pen ao tập sầu trong pen đôi dương chan bay nắng cơ ban trong pen đã bị lơ bị cầm của ban trong pen bị đã trường năng bị mộc bị cầm của ban này thường mới ở sưu hay đã cài năng ở trăng rồi vị thi pen này bỏ ông prap một tí vị thi ở dương coi sưu còn mọi việc của bạn đôi chân coi bỏ trường chứ vì riêng pen mà khang ngọn dương chọc dương mình dương chọc cụt mà chỉ hiếng mình này chẳng đập pen dương coi pen pen chứ về tụp lùm nâng bàn lò chẳng hãy đáy dân chân đạn dù lõi dân đạp phía mục chân tới đầm mây cùng ai vì riêng càng có rõ mớ nữa tại bọn ông cùng bàn prap tha ai dân tự đạc đầy mạch đầy chẳng nè tại dân đạc đầy xoam cù tới dân đạc đoạn tờ lệ anh chơi của ba này của ban thử mấy ai viên nâng miên trầm hô nông ca mình ai lùm bà dù lấy coi mờ rùa hái dân đã khăn nòng ở trắng mà phía trên chưa ra nổi khăn nòng coi vô trận chạy ông kha ông mưa anh vô trận coi cao nhỉ dân đã ở trắng má hay bật thu cai công tử rắn á coi thử mấy người ta liền bật thu bất tôn cai bất tôn bàn tay mẹ nói tôn tờ trên chân này bất tôn nó mang này thầy dương ắt prang vậy bởi dương prang chứ lùm bạ cài nhá chứ có đôi khi này dương ắt rồi người dương còn đặt mà sưu hái dương ắt qua là đường cài nương thế dương mà tam đang sợ này nè ta chấp đam bịa tha sang khá nọc nồng vì tha sang kha từng lái cứ vô đây tha sầm đào đỏ khăn pram cứ rupa khăn về tận địa khăn sanya khăn sang kha đặc khăn
Tại khám ai dưỡng mình vô này đôi chân nói tì. Không này bởi thô đại bệnh đầm mê bởi phía bóng xâm đại anh thà. Cả nà bởi cô dụt khơi nhìn đại bệnh nhà thà xong khá tình buông. Mình mẹ chỉ là bọc luôn đôi chân nói. Cả nốt rồi mình nơi nai khá nông sự đầy tục. Nhưng chỉ phá này sự đầy bỏ đi sật. Không bởi kia thà nâng cái đấy. Còn mình biết thà xong khá tình buông. Hãy đôi chân nông biết dưỡng thlọp sát áp bởi xong sốt thà anh cha vật thà xong khá rai nâng. Có miền biệt thật sang khá tương lai, lúc tay rồi lụt nơi sang khá tương lai, từ ban nơi sẽ kể đầy sọc. Sang khá cứ xâm đạo đó khăn pram, rụ khăn, về tình yêu khăn, sang nhà khăn, sang khá ra khăn, nâng bình yên là khăn. Đã hào thật sang khá nâng bố miền bà chạy, miền bà chạy tạ tay, bà chạy bà chôm tạ tay. Nhưng sang khá tương buồn nâng, mình tiếng chưa tục gì à nạt ta. Rồi ấy, chỉ rồi bỏ, đai mình thật nó không ngọm nái. Trời bà cháy bà chôm tạ tay như rụp nâng có gạt làng mình đòi ẩm nạch bục côn là thế. Cứ ở sài nơi bà cháy hỏi tớp gạt làng. Với tình yêu đôi khi nha, xa nhà đôi khi nha, xong khá đôi khi nha, bình nhiên đôi khi nha. Sở rộp khăn đừng pram nâng tớ. Đòi ẩm nạch này tất thế bà căn nâu khăn đừng pram nâng thay chì tù khuôn tớ. Tạm bất cứ chì thô đai gạt ẩm bì bà cháy. Rụp nâng gạt miến bà ấy. Rụp miến bà cháy đai bà chôm ai gạt. Chẳng hãy bàn chìa cà nà đầy sát lâu dương mình bàn khơi mình bàn sát đập chìa nè mình bàn đăng mình miên nợ bà nhá có chìa tè trái tư nợ khôn ông vọt đã xong xa hãy đàm nại này tất thể đẹp bà càn nơi khăn tình lại bà rạm nâng thà chìa khôn dân tới hãy ta bất khăn bà rạm nâng kì chìa túc cà nà đầy bà càn nơi rồi bỏ túc thà chìa khôn hãy cứ mình bàn chìa dìm nằm bầy nâng lê túc. Mình bán phía dìm nằm bây rô cục bài đầm bây rùm đột tục nâng cho thế. Cứ chạp bà can đê trê o bình chất nâng khôn ông khan đừng lại bàm nâng tha chì tù khuôn. Chân ô ba tiên ca bà can nâng khan đừng lại bàm nâng. Có thua áo dương mình ai đầm bây tức can sẽ ở đây sọc bàn. Khan đừng lại bàm cứ chia sang khá rã chì thua đai bà cháy bà chôm tạ thành. Nà mình men bộ cuốn sẵn nẹ ná từ bà chôm tạ tay thì chia án nạp tá bộ ấy. Nà xong khá tương lai cứ rụp về tình yêu xa nhà xong khá bình yên nâng. Bộ bật tớ dương mình ai bị chia thả ai chia dạng đi. Công chia dạng đi bàn nô tì. Chẳng cỡ sạch hơi tật lờ tại hẹt bà chạy rồi bỏ khuôn nâng. Có bộ bật tớ đựy rụp trở bài thị lý của bài thị lý tớ. Trở cha trở chư. Từ trở dịp chưa thị xem xem. Về tình yêu mà đoàn đang sốc tục. Mà đoàn đang sốc mà đoàn đang tục. Hay cả đang tự ơn. Sao ta rất lột tự huynh tự ơn. Sa nhà miền hay có bắt tự huynh. Sang khá cứ phụ thua xem xem. Sang khá không khán. Mình mến chứ xâm đào đó khán bà răng. Thì sang khá cứ xâm đào đó phụ thua đại ca rung chứ mùi chất. Đôi chỉ tụ lô phê tụ tô xạ xem xem nhắn. Bụi vị trí kia cha, bụi thay là mất thể ấy, nó cứ chỉ tu sang khả. Thà chưa tự sức vì cha, về tình yêu chưa tự sức nâng xa nhà chưa tự sức trên đất. Nâng hai thà tu sang khả. Và nhiên cứ xâm đạo đó tu chất. Chỉ thô đây mình ai thật nó không nông ẩm nai cho bỏ dương tương ọ. Cứ bà bật tư sạch hai thật lưu hạt nâng bà chạy rồi bỏ phong khuôn tương ọ nâng. Hay ở vậy đây dương chạp bà căn thà chỉ khuôn cứ chỉ tu tự thể. Rồi đòi ẩm nai này khơi. Dương đằng, đời thay sát lộ nâng đằng nâng về tình yêu, nâng rụp, nâng sàn nhà, sàng khá bởi nhiên ấy nâng cứ miền ca, miền thua tương lai nâng phụ bật tờ tớ hay chất nâng vừa thơ nửa tì đằng dương tớ đặc biệt cả đằng nâng, đằng nâng rương tương ọt nâng hay có cực tha chỉ dương tạm đòn tờ, bần tay tạm bất mình men chỉ tu dương tế, rụp bởi dương men xô mòi vì dạng này tớ xô mòi vì dạng nâng tớ bàn hỏi bần tay vì ọt bàn tì. Chẳng hạn thà chị ảnh nạn ta, bố thà vì sọ sốn mình miên mình chắc, bản đó mình miên ít ra. Mình bật tật không ngầm nát, bằng cọp mình chí ơi nó không ngầm nát mình bàn. Thà vật thổ tình buông cho cũng chắc cũng sạp. Anh chẳng cứ ọt bàn thì cứ bật tật tàm thăm mà đà. Chẳng dừng mơ tà sàn tầng lại không ngầm lộn ní miên. Vậy vậy đà thật nơi thế, nó chưa rụt. Tại về tình ý đôi khi
sanh nha sang kha vì nhiên đôi khi về tình này cứ ca xa rắm chỉ sọc ở đây chỉ tục ở đây không bền ní miền hai co từ làm từ chia mình miền mình bạn bằng từ quỳnh ở đây này chẳng cứ vậy thà sang kha nó cứ sầm đau đầu tu khăn từng lại trầm nặng cứ chỉ thô đại bị cháy bồi chôm tạ tài vậy thà sang kha nó này sang kha nó phải là miền bị cháy bồi chôm tạ tài chẳng tới សូមនមស្ការចំពោះគុណនៃព្រះសង្ឃសម្ពុទ្ធព្រះធម៌ព្រមទាំងព្រះអរិយសង្ឃព្រះដែលមានពុទ្ធិប្រងបានសម្ដែងចំពោះភិក្ខុទាំងឡាយថាបុគ្គលដែលមិនប្រកបដោយធម៌ 4ឈ្មោះថាក្លៀតចាកធម្មវិន័យនេះធម៌ 4នោះគឺមនីភិក្ខុទាំងឡាយបុគ្គលមិនប្រកបដោយអរិយសីល តថាគតហៅថាក្លៀតចៈធម្មវិន័យនេះមនីភិក្ខុទាំងឡាយបុគ្គលមិនបានប្រកបដោយអរិយសមាធិតថាគតហៅថាក្លៀតចៈធម្មវិន័យនេះមនីភិក្ខុទាំងឡាយបុគ្គលមិនប្រកបដោយអរិយបញ្ញាតថាគតហៅថាក្លៀតចៈធម្មវិន័យនេះមនីភិក្ខុទាំងឡាយបុគ្គលមិនបានប្រកបដោយអរិយវិមុតតថាគតហៅថាក្លៀតចៈធម្មវិន័យនេះនេះគឺបុគ្គលដែលមិនបានប្រកបដោយធម៌ 4យ៉ាងហ្នឹង ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធគឺព្រះដែលមានពុទ្ធិព្រះអង្គថាឃ្លាតចាកធម្មវិន័យនេះគឺធ្លាក់ចាកឃ្លាតទៅធ្លាក់ទៅមនីភិក្ខុទាំងឡាយបុគ្គលមិនប្រកបដោយធម៌ 4យ៉ាងនេះឯងតថាគតហៅថាឃ្លាតចាកធម្មវិន័យនេះធម្មវិន័យនេះគឺសាសនារបស់ព្រះអង្គនេះឯងគឺពុទ្ធសាសនាដែលយើងសពថ្ងៃនេះស្គាល់ថាព្រះពុទ្ធសាសនានឹងមនីភិក្ខុទាំងឡាយ បុគ្គលប្រកបដោយធម៌ 4យ៉ាងទើបតថាគតហៅថាមិនឃ្លាតចាកធម្មវិន័យនេះធម៌ 4យ៉ាងតដូចម្តេចផ្ទុយគ្នាមនីភិក្ខុទាំងឡាយបុគ្គលប្រកបដោយអរិយសីលតថាគតហៅថាមិនឃ្លាតចាកធម្មវិន័យនេះមនីភិក្ខុទាំងឡាយបុគ្គលប្រកបដោយអរិយសមាធិតថាគតហៅថាមិនឃ្លាតចាកធម្មវិន័យនេះមួយផង មនីភិក្ខុទាំងឡាយបុគ្គលប្រកបដោយអរិយបញ្ញាតថាគតហៅថាមិនឃ្លាតចាកធម្មវិន័យនេះមួយមនីភិក្ខុទាំងឡាយបុគ្គលប្រកបដោយអរិយវិមុតតថាគតហៅថាមិនឃ្លាតចាកធម្មវិន័យនេះមួយមនីភិក្ខុទាំងឡាយបុគ្គលប្រកបដោយធម៌ 4យ៉ាងនេះឯងតថាគតហៅថាមិនឃ្លាតចាកធម្មវិន័យនេះនេះជាពុទ្ធដីកាណាអញ្ចឹងដែលយើងយកទៅវិនិច្ឆ័យគ្នាអីថាយ៉ាងណាយ៉ាងណីអីនេះគឺយកសូមយកពុទ្ធដីកាកន្លែងនេះចុះ ដែលប្រពុតព្រះអង្គត្រាស់ផ្ទាល់តែម្ដងតែកាលណាបុគ្គលណាដែលមិនបានប្រកបដោយអរិយសីលអរិយសមាធិអរិយបញ្ញាហើយអរិយវិមុតហើយគឺឈ្មោះថាបានឃ្លាតចាកធម្មវិន័យនេះហើយបុគ្គលដែលឃ្លាតចាកធម្មវិន័យនេះរមែងធ្លាក់ចុះបុគ្គលដែលធ្លាក់ចុះជាអ្នកដែលជាប់ចំពាក់ដោយរាគៈអញ្ចឹងអ្នកដែលមិនបានអ្នកដែលឃ្លាតចាកធម្មវិន័យនេះគឺរមែងជាអ្នកដែលធ្លាក់ចុះជាប់ចំពាក់ដោយរាគៈ រមែងមកកាន់ជាតិជារៀបជាធិមរណៈម្ដងទៀតព្រោះបញ្ហាគឺតណ្ហារីកៈហ្នឹងតែកាលណាដែលមិនអស់ហើយជាហេតុដែលនាំឲ្យបដិសន្ធិទៀតឲ្យត្រាច់ទៅទៀតកើតទៀតគឺតណ្ហាហ្នឹងឯងហើយកាលណាដែលកើតទៀតជាតិជារៀបជាធិមរណៈហ្នឹងក៏ប្រកាសនឹងឯងបើកិច្ចដោយមគ្គទាំង 4 ហ្នឹង បុគ្គលបានធ្វើស្រេចហើយបានត្រេកអរហើយក្នុងគុណជាតិដែលបុគ្គលក៏បីត្រេកអរសេចក្តីសុខបានមកដោយសេចក្តីសុខសម្រាប់ដល់សេចក្តីសុខដែលបានមកដោយលំដាប់គឺកម្មសុខជាមនុស្សសុខជាទិព្វសុខរបស់មនុស្សសុខរបស់វិបស្សនាដែលកើតពីឈានមគ្គវិបស្សនាផលផលអីចឹងតាមលំដាប់ចឹងទៅនឹងហើយរហូតដល់សុខ ប្រព្រឹត្តនិព្វានអញ្ចឹងត្រេកអរនៅក្នុងគុណជាតិដែលគូដែលក៏បីត្រេកអរអញ្ចឹងគុណជាតិដែលក៏បីត្រេកអរគឺត្រេកអរនៅក្នុងស្គដីជាអ្នកផលហ្នឹងឯងស្គដីត្រេកអរនៅក្នុងការប្រព្រឹត្តនៅកម្មដ្ឋានផ្សេងៗហ្នឹងឯងជារឿងនៃក៏បីត្រេកអរត្រេកអរនៅក្នុងព្រះនិព្វានណា
cái này để dùng trị ở không phải là biến từ chỉ cần là chưa để dùng có bay xoay được này chân cái buồn nó cứ sao ta bắt tầm mẹ sẽ cứ tìm kiếm mẹ anh kiếm mẹ đang ra tầm mẹ nó cứ u cô để bạn thua ra chơi nó rồi mấy chị này để trị ở nó không có chân cần là chưa để có bay trị ở này hai cô chị này để bán nó sẽ lấy sốc tam lòng đàm sự đáp dương đại chuyện này đại miền bắc nhà sáu sáu dương mặt bàn khơi nở sẽ cái đại tục đại cả vì chiết chế riệp chi thị niệm mẹ ra nạn này thì vận tài sự phê bất chiết chế riệp chi thị niệm mẹ ra nạn này cứ chi sự cái đại tục hãy sát từng lái nước tan cho tua sự cái đại tục nô rơi rơi vận tài mình kết tha à sự cái đại tục nó chi sự cái đại tục thì mặt bàn khơi thì chẳng hãy có chế tế trái đồng cốt từ chụp nơi sẽ đầy tục rươi rươi đời chẳng thêm tiền chẳng khăn ông bật sát sản ánh dương bật bật sát sản ánh ánh cả nà đại dương bị khổ xa mạng nê rươi cơ thà mình ta bị khổ xa mạng nê thế bọn ông xâm đại thật bực cuốn bọn ông mình bán lưu chung bùa thà nè nà mạng nê thế nè na cái đời đây chỉ nhẹ căn nơi prasasana này mình bàn thừa chữa cho ba nơi đây giờ sala đây giờ samadhi đây giờ panya rồi mình chúng ta bàn clean clear cho prasasana này ngay prasasana này cứ sám đại bi rừng từng ngọn nè đây giờ sala đây giờ samadhi đây giờ panya cứ sám đạo đó sau samadhi panya không khả năng mẹ để cắt bằng nơi cái này hay đây giờ vì mốt cứ sám đạo đó tu phật tu phật đại bàn cắt đại mẹ mẹ đại bàn cắt đại nhân cái lời hái cứ bàn ở phật cứ bàn cắt hời hời nhưng bồ câu na cả đời đấy ai bệ ta cả tháng lâu bình vô tha và thôi chốn nó chúng ta bàn clean clean chúng ta bàn thề cha na bờ sa sơn nàng ai sao ta bàn bồ câu là đại gia bồ câu tương lai sao ta bàn bồ câu chưa đám nó chúng ta clean clean không còn lại có sao cả làng ai nè đại bàn mình clean clear chả thầm ở bên đây nè maintain nó cứ sầm đau đó prakhanasrob lục mình clean clear chả thầm ở bên đây nè tê này chẳng miền tây kịch những con cá bả đại bản tế đại ai sầm rạch nơi rừng thực ở nông bản mình men chỉ rừng đại dương tha đặc luôn ai tê bộ bút bằng bản tra sầm đại nhái sát sanh này chỉ sát sanh là bảo bảo thầm ở bên đây là bảo thì bọn xâm đại bí sau xâm thị bà nhà xâm đại bí bệnh nập biến hay cả nà đại bộ cùl đại bán kinh khí trả thông bởi vì này nì hãy bố chí nè đại chốp chung biệt nó không rìa kia rồi mình mà cần chiếc chế đẹp chiếc thị mà ra nạm đồng tiết hay mình ai đừng bây nâng đoàn là sẽ đầy xe má nè sẽ đầy sốc đòi lòng đạp nâng có một bàn này xâm bây sẽ đầy sốc chiếc bỏ một nốt chiếc bỏ tập nâng có một bàn đòi chốp lọp đấy nâng này chẳng hay sẽ cái đây xong đập bật bật cọt nó cứ về nạp tiền để rồi chạm khúc chiết cầm nát bây giờ sẽ cái đây tục ấy để cái nào đây cá nó không khúc chiết cầm nát tiếp cứ nằm bật bật tới đâu sẽ cái đây tục những dưỡng chi diêm bạn đại bát không khả năng này từ nhà na nó đang thà sẽ cái đây sẽ làm nó mình không thay sai sai bàn ai cả chi diêm không cả công chặt bằng đọt hạt cái lại nó cứ bộ cô có bây thôi không thay gì ai ao cả là bao nhiêu mình thấy không khả năng này thế, chân cầm nát đằng áo bồm ấy nó sai từ lơ bộc quân, luôn ai mình đẹp từng ao khnề, từng chia bị khổ xa mình này, từng lại cái đấy chia bồ đề bồ đề sát từng lại cái đấy, có sự tự chia đại, từ miền luôn ai chia tì bưng, anh ta hay anh ta nào đi thao cứ luôn chia tì bưng luôn, không cả bạn đã bắt, không cả phơi ở chia cho bạn nữ, thò mẹ bên này đi, cứ bạn nơi mẹ Paul đại bệ đàm minh bậc phi bằng sâm đại mà đại lo hại rồi chẳng cứ nhất chi bồ tát đại ca đại bệ đàm minh bậc phi bằng sâm đại được xem cái nào bạn an khla khla mà giống ní ai số mà dương trên đại sắc xa khấn ông bồ tát đại ca hãy bạn đã bắt tam từ ngọc này sâm an mô tân ni chỉ có tham sâm namaskar chấm phu con này bệ រតនត្រ័យដែលជារតនដ៏ដងឧត្តមប្រសើរគង់ពុះលើលោកនមស្ការព្រះថេរានុថេរៈគ្រប់ព្រះអង្គទាំងអស់ចំណានពោពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយ
nông vui liệt ngay tròn đi. Chẳng ở vậy để từ nâng dưới cứ đôi nó không nông chùm nông chừng đã tha ta ở vậy để kia chư tràn nâng vì sao ta chỉ rừng là trầm trừ vì sao ta chỉ rừng là trầm trừ mên đi lời nãy nãy mình toàn miền nè mớ bên tai ở dương kịch bị chà ra nà mớ thà tá rương đài rương tình lai rương ấy cái đói này ở thề chỉ rương đây miền ca chưa phi sầm nặng mình nè tôi không nông rương tình lai nó đôi chỉ rương chấm nước xem cái đói rương sasana cái đói rương cái thà rương 300 giây tới đó rừng sát na rừng ấy xong bây giờ rừng ăn cầm băng rừng vầy mũi để bà xin chị kê có họ dường nữa rừng tha rừng dàng na dàng nấy có đòi đấy ai ta chỉ rừng đầy dường tục chất tờ lưu ấy mũi chẳng cả tục chất tờ lưu ấy mũi dường hà thờ chừ nữa mình thì chưa tục chất ngày đôi dường vậy thì chưa tục chất chả cả chưa từ lời ấy mùi nắng ta vì sao tại chỉ riêng dương đắng hay thà cả chưa về mình men sao tại chỉ riêng trầm trễ vậy vận tải bị khá dương ai nằng miền cùng đất mùi tiết cả làng thà bà riêng nằng mình men chỉ riêng trầm trễ vì anh miền này chưa tràn chẳng này vì miền chấm vì miền cùng đất bạn nằng cả làng tiết thà bà sân chỉ riêng nằng mình men chỉ riêng đài bất đế kia ắt chứ kia ắt chứ tràn là thằng năng việt anh mà thật nâu đòi pê ní hề anh chẳng tử phần tái rương ca bất ní việt anh miên tự thật nâu lơ nè na chứ tràn đưa cầu chứ tê tê việt anh miên thật nâu lơ nè na kia chứ tràn đưa cầu chứ tê tê việt sạch hơi tự lơ nẹ chưa nè tha nẹ chưa nè rồi cái than nẹ đại khâu sna cho phù rừng nè cái kinh dạy bài mệnh thôi ai nẹ sẽ đạp nè vô chưa từ không rừng đại kê này dây nè tránh cho cái chưa tới tránh ưu thì ho tha ở mặt đáy xua côn tha ở thật mặt đáy nè tới thua đồng nào tới ngay vậy chẳng tới có tê màu tê xua côn tha mày hãy bàn đầm bài đầm ấy ở bóng phố này hộp ấy hay nấy đập bê cốn của họ tháng đam hai hay đam hai hay chứ mà đái nó có chưa thầy cốn nó đam bài hai hay mình bàn bị chà ra nào thầy cốn nó có họ nữa thấy có chưa thầy thấy nhất chì ca chữ ấy nâng chì ca chữ chứ dương mình ai cũng nọt bàn thế thầy ca chưa là bỏ dương với chữ đường trâm trâu mê nọt thấy được thầy ca chưa là bỏ dương nó với vì khó mẹ nọt phần tái vì à sai từ lỡ ca dùl về đời dương dùl chung phua à vậy đời dương chư nâng chấp bác dương dùl đòn hạt phá hay cùng nâng bỏ dương cột sổ tự khổng rừng nâng à nâng hãy dương xoan nằm tới dương thà tới dương thà dương chư trầm trời dương thà dương thà dương chư trầm trời hai chẳng đôi khổng bà bốt sà sà nà cái này để dương chưa từ lời ban chưa từ lời bón chưa từ lời presama samput chưa từ lời cả ô chia tiền ấy bón ba ấy bài nấng dương tha chỉ đường chưa để trầm tư ấy chỉ đường chưa để trầm tư khi chưa từ lời presama samput chưa từ lời cảm pho lấy nè phần tái đáp về sasanapseng kê tha cả chưa từ lời pre kế cứ chỉ đường để trầm tư thì ca chưa đã trầm trữ thì ca chưa đã tới vì ở trầm trữ thì rồi về khóc này rồi ấy khi nông cầm nết khi nông dục bao khi nông sầm đan bỏ kê tầng ở nó cứ sầm đan nó cứ sầm đan đã chết ở bên trong vậy sầm đan thời sầm đan này chẳng hề cứ khi nông sầm đan đã chết ở bỏ kê nó kê vô tha prea ở bỏ kê nó cứ chỉ đừng chỉ prea để bất bật cọt hay sầm bay dưới nó khi nông Phật sanh dưới cho dân tha prea sama samput ở bờ dương nó cứ chỉ là prea bất bật cọt đại
à sai từ lời cả chưa nó bỏ dường nó từ từ lời đường từ ở phần tay bờ sân chỉ dường chưa đòi tam cái nĩa xong bây từ dường chưa nó không sa sanh presama samput có ở bây giờ này ban bây giờ thì cả chưa từ lời presama samput đó mình vô tha tớ cua parat từ bạt khuôn bài nào thế với con từ chưa hay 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 đấy ra đáng nhưng chưa Phật sa sanh đại nhưng căn Phật sa sanh đại anh chẳng về về ăn ban chi bây giờ thế này thì khá dừng dừng khơi đó dừng đầm no bị đồn tam á ta dừng chưa từ Phật sa sanh chắc là hiện đồ sa sanh thì rồi miền cầm đất bài nặng tiền chẳng à thì nó bắt đầu trần vậy nó cứ chẳng vậy pi cà chưa ấy, chưa tha à à ca ở tầm mình luôn chưa chán sao ta chỉ đường trầm trầm men ớt nó dừng dừng kịch mà pro dừng được mà bộ sai được âm bàn mình nó tự tôi đừng đừng cà chưa nó về con ta chỉ cà túc chất từ lưỡi mùi chẳng chẳng bờ sân chỉ không rương hai ca năng không ong ca năng không vây mùi năng đây đây mà nuôi từng lái nó kia tục chết tràn kia tục chết tràn tới kia chưa được nông rừng nông tràn tới hay dương sao được khơi kia chưa tràn tới dương tháng rừng nó vừa có chỉ đường mệt tế này chỉ đường bật vừa có đấy luôn khơi mà nuôi chưa tràn à khơi mà nuôi chưa tràn à chẳng dương mình ai cầm nọt chẳng bàn tế dương cầm nọt dương trời ở vô tha hai đấy ban chỉ kia chưa chẳng đôi rương xây xênh xến đôi chỉ rương hai ca nó không sọc mai dương ấy cả làng ấy cái đôi kia đấy dương thấy ba rương năng vì mình bất vì mình men bốt bò để sát từ chưa lô trá này từ chưa lô từ chưa có trá này bài em chẳng rồi vậy khá vì anh miên ấy vô tử vò rồi ca chưa năng vì mình prai mò thà chưa ca phật nè ca chứa về chứa ca bất có chứa ca mình bất có chứa đấy ai ta nét đây này dây ai ta hát pho đây đây miền nó cứ xong tùm nôn tệch máu cứ dương cằn vô rồi cứ dương chạp vô rồi chứ rương nó bất cái đó mình bất cái đó ca na để dương kịch thật xong tùm nôn hay cùng nên mình nè không nông chật nó kịch thật xong tùm nôn hay có chưa hay này về về ở ai ta chưa nó ai ta chưa sao ta chỉ rương đây trầm trễ đã về rừng bài năng về mình to to khnề chơi tệ, práp khnề thế vì mình hai ca ở cha anh chẳng men, chẳng có chưa to khnề ta, chẳng về về mình men chỉ rừng ở dương, anh ấy còn tình vậy tới đôi hạ bay đôi chỉ đặt đôi thà vậy vì trong muối vậy vì trong muối này này cùng nết này cả bớt tha dương mình ai tha ao từ rương ấy mới được kê chưa chán sao ta chỉ rương đại trầm trễ thì ru dương ta đang tha rương trầm trễ chỉ rương đại bỏ bằng hàn cả bớt chuồn cá về mình chỉ ti cọp chặt bỏ mình nô lộ thì mình bỏ bị chia chôn đừng lại mình đó chỉ nên nô chôn đừng lại thì phần tai bờ như vậy bị rương đại kỳ bao prà với kỳ trời riêng trăm hai này ca thường mấy ao dương thề lệ cầm nận bỏ dương nó pi mà tăng cho mà tận nạn ca mà tận nạn mà tận nạn đôi chỉ ca riêng trăm chỉ xe na thì vô rồi bảo kỳ chẳng kể ai cho riêng trăm ấy ai thở tam ai mình nói nó việc bạn cầm nận đôi khi xoay vô một pi dương thà dương mình đang chỉ mình nói bài mấy chẳng hay kêu kỳ đa hai này ca nó thở tam năng thật hay chẳng ao dương chưa từ chắc là bây cái thua à phải là ca kỳ đi trong chốt cha đi trong xin ai vô chân ca lao máu thua ao dương thua ai mình nó chưa chán rồi về chỉ lơ về thân là lơ ca cướp cung rồi bỏ kế chẳng về đập bây dương nè mình ban đắng dân con thật hơn tháo mình nó chưa trả nói dân mình tên bà tại anh tại vì ai tham mình chưa vừa ai tham mình chưa còn tới đây khơi kiện bạn tự bạn đây luộc đây trả nữa có thể rừng về đôi chìa
bà sân chỉ rương năng mình men chỉ cà phật tế với mình xong miền chẳng hết này mình xong miền miền nhẹ chưa tràn chẳng hết này sao thật lưu đồng năng thả ô vì chạy tiết vì ai ban chơi vì xui ban mấy anh ấy chẳng tiết cao can đấy tầy tầy thì chẳng dừng lục một bát chào lục một bát à thì ai cũng nên để kết ha ở đây rừng ấy đầm miền này chưa chán thì sao ta chỉ rừng cà phê đấy chẳng dừng bà sinh chỉ dừng cần chẳng mấy dừng mới không sa sơn nào không lục sa sơn nào không lục miền sa sơn nào chán này chẳng sa sơn nào na sự phổ phật sa sơn nào dừng mình mới chỉ sa sơn nào mũi đây miền mình nấu can chán bọc phật lệ thế chẳng miền sa sơn nào xây thế kia miền miền mình nấu can chán với miền sa sơn nào đây mình nấu can chán bọc phật nó không lục không bị phục lâu chẳng tiệt đấy chẳng bao dương chỉ nè đây kịch thả áo ở đây kê chưa tra được na để kê chưa tra để kê sọp tra vì chỉ đường trầm trớ chẳng dương mình trai đồ sasana pro sasana và pro sasana dương mình men chỉ sasana để miền nè chưa tra được nông lộ thì chẳng dương cua đồ sasana chẳng đường mệt chẳng cứ việc mình men tê chưa khó được cả chưa trớ về mình rừng khó được cả rừng trớ về mình men chỉ rừng để tha kể chưa tràn thì chắc bao mình nô lùng ngóng tràn mình chưa rừng để kể bao tràn hay chắc bao mình nô tràn tràn chẳng ăn chưa đấy ăn chưa mình nô bao cái mình nô tràn miền ca kịch bị chà na khơi thở à tầm nón mình cá đấy này kể bao cái này khơi còn là khơi mất score mà score thì đồng nào đang bị bạp nà chẳng tới chẳng nít con đã chỉ cùng nết mùi chạy em lệch nông ngày tròn đấy vừa liệt ngày tròn đấy thì ai tệ mình rương na đại kia chưa chán thì mình chỉ rương đại trầm trời tầng ngọt tê pro cà chứa bây giờ ai cùng nọ tha sất tại chỉ cà chứa nó sất tại trời tê rồi cả chứ vì gì cả tục chất từ lơ này nào mà đấy ạ, ai cả tục chất từ lơ này nào mà đấy, vì sao từ lơ từng vơ để dừng khơi từ hai ca để dừng khơi, cả từ đi được bò dướng, sọp từ tam nắng, ấy có chưa thầy, chẳng có sọp máu, chưa, rừng trầm trâu được cả rừng khóc. Vì ạt miền thật là lớn, nẹ chưa chán được có tịch nổi tề. Vẫn tới vì ai đấy, vì ạp hiếp đời thà. Vì miền nẹ chưa chán chưa tịch. Có ai thà miền nẹ chưa chán có chưa đường trời đấy. Rồi ấy, mình nô chưa chán, bố mình nô tình ổn lắm, chứ nẹ chán chán. Chẳng có chưa đường trầm trời được thà chưa ca trả đăng rồi bỏ phải xa mà xâm phút. Anh tên. Chẳng mình nô chán chưa chán, chẳng đường nó về có chưa đường này trầm trời. Vẫn tới bà rừng lửng ngông, rừng khóc. Mình nô chưa chán. Nó chưa chán vì ăn men chỉ đứng đây trầm tài thế rồi ấy nè đây từ chưa nó vì chỉ ca sớm mai vì chỉ ca sớm mai thế mà vì ăn ban khơi nhảy chạy sát đai nhá chẳng riêng ấy mỗi vì men chỉ đứng đây dương sớm mai thế riêng từ lái cứ chỉ đứng đấy từ đi bị chà na ở khơi chứ ba đợi luôn ai ở shop từ nông hai pha ở khơi và cọt mao men chỉ đứng đây dương trai đi sanamot sumai tới vô từ ăn ở vọt thì chẳng bia mình bàn đấy này rồi từ tôi rương xây rương cà chua chùm nơi xin xếp với khách tam ca sừng kê tôi bọc nhầm cà ná khơi thao với đôi chỉ với khách với con ta chỉ ca sumai này chỉ ca sumai tôi bọc dương thì sumai ta bài hai chị ở cha những người hái mới từ bài chị ở cha những người hái mới từ vì thật là không ca sở mày đập bê xua tha về miền hai ai cua ai tục chặt bàn ấy còn được xua chị được cô men tên đấy cứ khuôn nẹt để chưa nó có mà ai bỏ sài bàn này có mà ai bỏ sài bàn rồi bị khoa hạt khoa rồi bị ăn bàn khơi chứ bị sơ từ chuyện đường để sở mày tập ăn chuyện đường để tre đi chân tập ăn để ta đôi chỉ dư thọ lập sẽ đạp rư bị đồn ta bị ấy mau rư ta
rừng ấy xem xem này dương ở bàn khơi nhá dương tràn thở lư kia này dây á dương tràn ta cất hàng dương chơi thật nông khu khắp ai dương nó với tay ra sầm mày với sầm mày ao gì mà ta ở việt trên được thì ba hai chín chơi hai ba hai chín cho hai chân lố cũng đời thành của cô này ba hai chín à dụ tràn hai của cô này dụ rập con rập rồi cho nào mai mở tờ thì chân còn tới về chỉ được này sầm mày thế chỉ được này dương cất sầm mày thế dương ở ban từ mơ tre đi từ cha đàn từ ro tho tang rồi vật vật cất dương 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 thân là không ca sầm mày rồi bài dương thế chân cứ vận năng ấy nông bồ liệt hai nít chân cứ namaskar liên năng chụp ảnh bồ liệt vận năng siêu tham sông namaskar chụp quân này pre ratana trai đại chi ratana đo đông ở đông rasa cùng phù lên lốp nè chân cứ ngày nít màu khát bơi hia chẳng khởi tế sự phép sát chẳng bồ nơ thăm mê kết thá để chua bẹp bọn tư nó khăn ông thua á đại bệ đồ mê bệnh bọn ông xâm đai nhầy đâm bê dòi xâm rạp dương nẹ kàn bà bụt sát sá nâng cư trừ đấng nè cùng ai dương chú thai chỉ nẹ kàn bà bụt sát sá bà nay thai chỉ nẹ đại dù chất tục đạ chỉ nẹ đại sắc xa chỉ nẹ đại bà tử bà tám bị bệnh bà đào rô bà bà sá mà sám bụt tại chúng cá dương mình đang tập ra đầm mình bộc phi ở đây cả thà hà tập ra sama samput nâng bọn ông mừng liền bài na phong chơi tập lư to to khnề tới đòi mình đang thà trên bị bộc phục na cho bà lót rừng bọc nâng về rừng đời thà này dây bầm phơi nâng về miền tràn chẳng đôi chợ tôn rừng khôn ông Phật sa sơn à dương cứ chỉ sa sơn à đại nam sát ở tập bàn ở sự đại sóc tam bài đại bệ đầm mình bộc phi bọn ông sầm đại má đại ca cắt băng nơi kinh lễ đầm bay cắt băng rước cô này phục chiết cầm nát đầm bay từ căn tì này phục rước căn nát đại dương nơi miền phục chiết cầm nát cứ nơi từ miền xích đại tục này dương đằng ấy mà nấy này ngày thì đại dương rước nơi miền tục sập ngày nắng đập bể khai dương xoay rồi xích đại sóc đời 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 từ sông pi nẹt đất tây phong tiết có pro tha phục năng về miền ở đây thời chiết năng về miền là sẽ cái đại tục pro thời chiết năng về miền là sẽ cái đại tục từ dương từ xoay đồ sòm mây dương từ bên trái dương mình đang thắt tắp ra đầm miền bắc phía bọn mình riêng chẳng may hay ở dương đại tục mày tề dương bị khác do ở bàn từ thua tam bọn á chưa từ đa bị chia ra pre sama samput hay sẽ cái đại sốc có vị ắt ai bàn pro ấy ô tô từ dương cao nó sẽ cái đại tục dương từ sòm pi nẹt đất tây vì ở ai bà này nè đặt tên mình là cho dương bà này xong bây tập ra đầm mình bởi phía bọn còn mình là sẽ cái đầy tục đại bọn mình ai từ xong là này cái bàn cứ bọn bằng tay bây đây bọn bán bà đây là biến tử bà đây là biến năng mình mến bà này thật xa bê rồi chôn cao mà nó là thà bà chì chôn được thà bột bò sạch chứ ta anh dạy dô thà bà đây là biến chỉ bị hào xa lạp hào chụp bụi xa lạp hầu từ lơ tại tu ông pre samasamput, xong bây từ sao về bỏng từ chỉ pre arahant có hầu thay cho pre nạp biển đại, cứ ban này thay rụp lột khăn về nắng, việc tây phương chủ mới nâng cao ở chỉ vượt nâng ấy bàn tay, ở chỉ cầm nào tại mà đòn, chẳng nữa, nâng ấy, yên tra đằng thay, bộc bộc bỏng mừng riêng hai, pi tục hai để nói mày cả tục. Bọn bạn bằng riêng hai bên tay dưỡng vì ở bản đằng bản đằng thả vầy để chỉ tục bọn xong đây em bị tục tục miền hà thả tục ở xa chả bọn xong đây em bị chết có chỉ tục để nó không thông mà chạy cặp vật nạ sốt để bọn xong đây em bị tục nâng miền chết để tục chỉ riêng tục mẹ ra nạ tục hay ca chua bà sọp nâng ở rộm để chỉ tì bà thân à chỉ tì bên chất mình chỉ tì bà thân à mình chỉ tì bên chất có chỉ riêng để cho bẹp quan năng sự cái đầy tục hay bọn có ban sầm đai nhầm pi ta ở vậy để chỉ hai đời nói mày cả năng sự cái đầy tục nữa nữa cứ bọn sầm đai thà cứ toàn là hà ca mà toàn là hà phải vẽ toàn là hà bị phải vẽ toàn là hà
đại chi hai đại nam ai cả nó sẽ đại tục vì anh mình là nai khi ao dưỡng á, rồi về đại tam hà nó cả lắng chi hai đại nam ai cả nơi phục về đại dương miền phục về đại miền phục hai vì chi hai đại nam ai cả nơi chiết cứ ca và đại sân thị ấy nương ảnh chẳng cần là đại dương miền chiết cầm nạt hai cứ miền là sẽ đại tục hai tục tục từng tục phơi cá từng tục phơi chất cả lắng rồi sai bàn chân bàn hai đàm này nên tập thể tập căn thả bàn chân bàn bàn nó cứ chỉ tu khôn nương ảnh vấn đề tục vì miền là rồi sai khăn nương ảnh tại tục nó có vị trí tục sát chạ nương ảnh ở dương chỉ nhẹ đại miền tập thể bậc căn thả xong rồi tục nó giờ bậc căn thả chỉ là bọc luôn tiếc tới có tục nó bây giờ về ắt chạm thì anh ấy tam thoa đập ra được miền bậc phía bằng sầm đại bởi dương trong số bác cứ từ từ mở cái lại ai từ mở nó không tham chạ cặp vật tận số đại bọn sầm đại em bị tục hay hai đại nam mà cả tục có cứ toàn là hà bảy cá mà toàn là hà phải vệ toàn là hà vị phải vệ toàn là hà xong bây giờ toàn là hà để chuột chuẩn bị nó không nông phục rôm nắng có chia toàn hà đại chia hai đại nam ai cả nó sẽ cái đại tục đại nằng hay hai đại nam ai cả đại từ rồng lột tục bán cứ là sải nếu là ra gì mẹ bọc cọp đã ăn bầm bay bọc cả ai để ai dương thưa ra gì mẹ bọc cọp đã ăn bầm bay bọc cả nắng ban cứ dương trời cả sức xá và đại bạch miền cao chìm lại nó sẽ tập than chỉ đám đại bệ đầm miền bắc phía con sông đại hải ấy sẽ tập than năng ấy ta mặt thạch cả than lô bạc than thưa ở Canada dương chìm lại nó sẽ tập than nữa thưa ở dương nữa ba nơi mẹ cứ ở đây dương mẹ bắt cọp đã ăn bầm bay nằng ấy Canada dương chìm lại mẹ bắt cọp đã ăn bầm bay nằng bàn hải là hồ tập đòi dương ai chắc là tới tiếp ai đầm bấy đọc tục nâng bàn mềm tên tại cả nà đầy dương rùa nâu khôn nông xoáp thang ngay ní dương chọn đọc sẽ kể đầy tục đại ca từ xong bình nhạc đọc tay ấy chỉ đào nâng vì mình mềm chỉ phá lời tì sẽ kể đầy tục nâu tài miến chọc màu to tật tiệt hay đưa chỉ dương xoáp thang ngay nâng ọc bị tục vừa dương dễ bị chùm ngư bính xong mềm chắc có mềm chùm ngư này hay cả nà nế có mềm chùm ngư này tại tục nó cứ bè phù viên tì tư tì tư tì tư chư bao chư ấy dương tư bắt đa sai anh nói dương giấy rộp cả ở rù cài khẳng cài phòng hay tệ tôi được chật tiết ca tục tô mà nó ếp xem xem cho nó anh nói ca bất đó nữa dương mấy con thầy chí ca để dây xâm đai thua nó mấy con thầy chí ca để dây đâm bây ai thả lôi ấy chẳng thể cứ nẹ đây xâm đai thua cứ tao nói dây em bí ca bất đó nữa chẳng bất cứ vậy bất đẹp đẹp mình phía bọn xâm đai bí xa chạy năng ánh cứ tục chia sẽ đẩy bất sạch chá, tục khá sạch chá, tục khá sạch mô tử dịa tục khá nỉ rốt thế tục khá nỉ rốt thì kìm nếp bật bật tí ở đây dạ sạch ở đây dạ sạch chá nếu cứ chỉ sẽ cái đây bật ngay cứ tục hay nâng hạt ở cả tục hay cả rùm lốt tục ấy đồng na thì càng tì rùm lốt tục nó coi chỉ rướng bật đại dương trớ đằng hay càng nà đại dương bán phô tam ra đầm mềm phí ái cứ ổn nó sẽ cái đây tục bản thái đại dương mình bán phô đồng na tam dụ của là ba đã bỏ ra đầm miệng bậc phía thì hay dương chơi từ thâu anh ta ai từ thâu rừng ca ca sẽ đầy tốt vì mình chậm lại thì mẹ nói em chả là sai ra đầm miệng bậc phía bọn bạn sầm đầy bị play để nói về từ can ti đồng lập tốt hay bọn bạn làm bị tốt hay hay làm bị hay để nói về cả tốt hay vấn đề dương ở chơi tốt đã thì dương kết thành bây giờ dương kết thành vì lủng ba dương kết thắng với đôi chia việc ở này chẳng tới hay có đồ tới từ trong bạn sẽ đầy sốc đầy xong pin nhẹ đặt tay từ xong pin nhẹ đặt tay việc ở tam sạch chạ mấy năm nay cái mình mấy năm nay cái mình ao gì ban này tha rừng nó cứ biến chẳng cái nào để dương từ sông bên nhà đất tây cứ vi ắt ắt xong vi ắt ai bàn bắt đầu ưu từ dương chư chẳng dương từ sông anh nhà đất tây chuối cứ vi ắt ắt ai bàn tây pro dương miền hai đời nam anh cả nó sẽ cái đầy tục này dương miền hai đời nam anh cả nó sẽ cái đầy tục nắng dương từ sông anh nhà đất tây chuối bờ sông chúng pu chỉ bệt anh nói cái ai chui bán không tục về tới nết đại việt ca đầm pí bất chạy càng cao được cái thay phía ba chục người ba đó chục người nước việt vì mình cần bị cam thôn có bể chẳng nữa tại phía ba mùi tới vì đó mùi tiệt pro lâu cái này chỉ bộc hộp này rồi hết này chẳng pro tại ẩm nại này hai bất chạy từ vừa ở cả nơi sẽ đầy tục nữa pro tại miền lâu cái nữa tới miền là sẽ đầy tục nè nó trong bất chạy là trong bất chạy thà ở bờ thì xa từng lại nữa đang thà sẽ cái đầy tục sẽ cái đầy sọc nắng mình men từ rồi pin nhà nà kia nhà ao mình men nhà nà kia
tại trong rừng tháng cái đạm pơ cái đạm quan này chẳng tới bà sân chỉ dương mình miền nơi ban chật khăn năng tế ta nên là cái đạm pơ này bữa tới dương miền nơi ban chật khăn năng ấy ca bậc căn nơi ban chật khăn năng ấy từ thưa ở miền nơi sẽ đầy tốt hãy ca cho hạ kiệm xem xét của bữa ta sẽ lấy nơi ban chật khăn năng hãy ca bậc căn năng ấy cái nào ở ca bậc căn tới không chuyện đấy ở ca bậc căn sẽ đầy sốc không ban chật bẩn đấy dương ai mới khởi tỏa mẹ nè ô tô sẽ đầy tốt xem xét này cả láng ô tô tới dương ở ca bậc căn cái tiếc ba mà đầy máu bữa sân chỉ dương ở ca bậc căn về miền ca tốt vì ai cá tục tam phơi cay anh ấy này giấy đo lần nãy cá đền nè đã lấy hai nơi cá bạc cạn đằng bàn vận tải chụp bùa giờ tao khnhi về mình men tàu chia lẻ bàn tỷ vận tải có mình men thá mình ai thừa bàn này cứ bàn này thá đa tam phải đầm mềm bập bẹ đại bảo an bàn mình riêng thá tới thưa chẳng may đầm mày ai lấy bong nó cá bạc cạn này đằng bàn xem tra hơn chẳng từ tại bờ sân chỉ riêng mình thừa tế riêng thá vì ở đây đọc sĩ đầy tục bàn ở đây đọc sĩ đầy tục bàn thì bố rừng rừng tương lai nó về trời pra sĩ đầy chú diêm và ông xâm đầy thầm ấy vì đi dân tục mà chế tế mình chăng ai rùm lột tục bàn đó sẽ đầy chú diêm ở dương áp chú diêm áp chú diêm đầm bây bắt đầy bàn thô áp chú diêm đầm bây áp rùm chất đầm bây cắt bóng kì lê đầm bây chúng ta nó xâm thị vipassana tế ai rùm lột nó sẽ đầy tục bàn nó chẳng cứ xâm bây thạ sĩ đầy ngọc chất không bên ý có mình ai thử bàn phòng chẳng chẳng bỏ rộng bưng tất đó ca rộng lụt tục mình tên tiết mình mình tên hay bác bỏ đi sạch thá và sân chí ca nà để dương nơi tự kết thá mình chọn tên nập biên tế nập biên năng vì mình miên ấy sợ bài tế hay mình bạch có bác tên nhôm đá thá chẳng mình bạch chăm sạch rô sẽ đầy sọc tế rồi ca nà bởi dương nơi mình chít cứ sẽ đầy tốc cứ nơi bình tặng ạ tặng rũ cai và lâm láng tất hộp bài bạch hai và mình hộp bài thế nè chưa kịp bè từ chẳng nè dừng thấy dừng kết mơ được luôn ai ấy phía dưới không ca sắc xa thua đập đây đập mềm phía ao xóm chúng ta chỉ nhẹ căn và bột sạch sana và này ta chỉ nhẹ đá thua tam bị bình đạo độ bậc bồ tát samasamput thấy ta vô tha với chỉ bị bình đạo độ bậc bồ tát samasamput bồ tát samasamput bồi nhiên dừng ao thua ấy khai chẳng bình năng cho chẳng nam sắc ca liên năng chấm đan poli thằng học này chọc đầy mà này tí đọc này tí bốt bọn màn xâm đáy chở thương rương sẽ cái đầy sốc chỉ cam hay nâng sẽ cái đầy sốc anh có rút ca ọ tơi này toàn là hà anh chẳng cứ ca mà sốc cứ ấy ca mà sốc sẽ cái đây sốc khnông ca trệ o nó khnông à rầm là chỉ cám trệ o nó khnông rùm sầm lên khăn ru rùm sầm lên khăn ru hoa thập bẹ nâng tham y rầm là sự bình lư và chỉ ở sma bên đây cái này ao đó cứ về tài chính của mình chẳng cứ bắt đầu mình phải bảo màn sầm đài một pì xịt cái đầy sốc đài phát xa vòng phật nó cứ xịt cái đầy sốc đài ca một pì ca ở tây này tàn hà rồi tàn hà bắt đầu mình phải bảo màn sầm đài nhảy tàn hà cứ xịt cái đầy trệ o nó không ở rầm xem xén chúng mua thằng chỉ hai đơn nào mà cả tốt nó không sạch chạ hao tha tốt khá sớm một tỷ tốt khá sớm một tỷ ở đây sạch chạ nên cứ chỉ hai đơn nào mà cả nó sẽ đầy tốt pro tài miên nơi tàn hà nên cứ thua ao san từng lại nên trai từ không vắt đã song xa trai từ nó không phục tôi nâng phục thùng đòi cả ca hãy từ cả na ca hãy bị trơ miên chả chả hãy trơ trừ hãy trơ làm hãy tất là với việc trơ miên đầm nái này cả cao tiền đầm nái này tàn hà năng mình toàn ó có miên cả cao chắc chư sạp bẩn to nó tư là hột bài bẩn chẳng chẳng cứ ba sân chị bò rơi sàn
đời thà rước có sát lô từng lại nắng đây và thà nơi cà phật túc nè đời cà xoay nhiều đời xịt cái đây sóc nông nông lộc ní đời cà xoay nhiều nô tre cà tre o nông nông ru tre o nông nông sầm lên tre o nông nông rúa tre o nông khấn nông rúa nắng cứ về mình men chia xịt cái đây sóc tề pro ấy pro cà tre o nông nông rầm từng lại nắng về mình men chia hai đứa nó mọi bạn ở sẽ đầy sọc vật bạc gọt thì cứ bây giờ mình phía phóng bạn mà bây giờ mình phía phóng bạn xâm đáy nhầm bí hai đứa nó mọi cả tốc hay nâng sẽ đầy đồng lột tục vật bạc gọt đài bò đi sát đài bút tà sát sẵn nức từng lại nâng trâu dùl ở chỗ bà tha ta à vậy tới đây chìa sẽ đầy tốc mẹ tên nông sẽ đây tục mình tên cứ chỉ vượt nâng ảnh sẽ chỉ vượt nâng cứ chỉ tục hải chỉ tục đòi càng cạt nâng còn tại cạt nâng cứ chỉ tục bạt hải cạt hải miền chiết chiết nâng cứ cả cạt nâng cứ chiết nâng ảnh kỳ chiết hải chỉ rìa với ta từ miền chỉ rìa nâng nè rồi nè na đây mình miền chỉ rìa nâng mình bàn mình miền để với ta từ miền cạt hải chỉ rìa này cứ cha nâng ảnh cát chá chư hai đó làm từ nó cứ chia sẻ đầy tục hai cái nông cát chá chư làm nó nông liều viên chỉ vượt được bao giờ nữa với miền tô mình nó tục đòi cà prọt prà tục tô mình nó đòi cà bạch bạ xem xem sau đây cái tô mình nó chấm pu hà ram đây mình chỉ tì bát na chỉ tì cọp chất sát ta chỉ hai đời non mạch ban ở sự cái đầy tục hay thua từng lái cứ mình ban tam chất rồi bỏ sạt lâu thế hình chứng cái na đại ca làng hái sự cái đầy tục tô mình nó đòi tràn cứ nâng cả làng đòi ca mình ban là vật thô đại chi tì sự lành bình chất tam quạp chất chân tư hay prot pra nơi rồi bỏ đá chi tì sự lành chu và sắp nơi rồi đây mình chi tì sự lành chi tì tự o hình chứng sau cắt bệ tê vệ nếu cứ chia sẻ cái đấy tục hay đời dương tri o nó không cam mà sọc á đời tri o nó không ru ru đời chỉ ti sờ lạnh nắng ạ u thì họ thời dương tri o nó không ru vậy mùi tri o nó không ấy cái đời đây tri o nó không bỏ bỏ đời chỉ ti sờ lạnh bỏ dương kháng dương mơ rương đôi niên và đại trải để tận đời nãy cụt nó một đứa sải đứa sải tại prot pra nó mình nuốt đã chia ti sờ lạnh bộ nhiệt đã chia ti sờ lạnh như ảnh chia ti cọp chặt như ảnh chẳng cả na đã prot pra nó nhiệt nó bong pon nó phục mà đài sao ta chia ti sờ lạnh nhá như ảnh hãy để dân tha riêng từng ao nó cứ chia sẻ cái đầy sóc này cứ chia sẻ cái đầy sóc này như ảnh dân tha ca sờ lạnh ca tre o nó không rụp sụp lên khăn rụp phát thập bẹt thăm mê rõm từng lại nâng đầy dân tha chia sẻ cái đầy sọc nâng phần tay ta sẽ cái đầy tục là bỏ dân ca đầm pi nè chứ à sẽ cái đầy tục là bỏ dân cứ ca đầm pi a sả lạnh nâng anh ca đầm pi vật thộ từng lại nâng anh bố vật thộ từng lại nâng vì miên ca prai pru chì thơm mà đá vì miên ca prai pru chì thơm mà đá chắc ngay nà đây dân sả lạnh vật thộ nà mùi hả dân ọt chăng ở vi prai tà nà tì vì ở trong là việc bạch bạc tình là thì dân trong là việc nơi tình chẳng vẫn tới thua từng lại chỉ ảnh ảnh ta vì ở bởi tư tâm đồng nào hay rồi bỏ biết vì ảnh mình sẽ đáp bằng quốc nè nà mà nè tha vì trời tại nơi đó đang vì trời tập quốc chất nà kê mà nè cứ ảnh thì chẳng cứ kà nà đại vì kà thái vì trời tâm mình đồng nào bỏ biết cứ lột tự vinh chỉ thơ mà đà nên cứ chia đồng nào thua hả tha ảnh ảnh ta thua thua từng lại nâng vì mình kà prai pru là mình tiên chỉ thơ mà đà cái na đại mình prai pro mình tiền hái chia sóc rồi cứ chia tốc cứ chia tốc hái ta cua rước đại bậc can tha là bọn nô chị anh chị luôn anh là cứ mình cua đầm bay bậc can nơi tha nơi là bọn từng lại nắng tha chị luôn anh chị là bọn anh ấy nắng tệ chẳng ao dương bị chơi là na ở khơi tha ta sẽ cái đây sóc rồi bọn dương nắng để ba đầm pi toàn là hà nắng ta về chỉ sẽ cái đây sóc vẫn đã được tệ nãy giờ này dây đòi ca nay ba chục bon đại dương mơ khơi nhưng nó không về nè đại thà
tục rồi bao dương tục tô mình nó rồi bao dương tục khạ tô mình là xạ ba giờ xạ anh ấy dương anh ấy dây tục lời cài thì bàn tay tục lời cài khá là có dương khơi thật ca đầm pi ta là ha nó không bên thì đã đó em nay này sờ lạnh nó không ru ấy xem nhưng tới đây cọp chi diêm có không ở lủng ba luôn nằm bay tập ban ở vật thổ nắng hay kịch tha bị ban mau bị sốc á nữa bàn tay à vậy vậy bị thua từng lại nắng viêm mình tiếng viêm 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 mình viêm ở đây thà bộ bộ thua từng nắng viêm mình men chỉ hai đợt nào mà ban sốc men tên chẳng cứ chẳng trong cuộc chật này ở việt ban nó sẽ cái đấy sốc đôi cá tri o ở cá ở khơi thà sốc sai là hột bàn tay chật nắng chỉ thua mà chia đá miên nó sập hiệp sản lãnh của mình, sự phim nào phim tô mà nó của mình, sự phim vùng vê nó không ở rõm xem xây nâng của mình này. Chắc đã phê khả nạ nà đây, vì chú ở rõm đây chỉ tì bà thân à, chỉ tì sản lãnh, chỉ tì bình chất. Bụ thua đây hay thả lô phía đây, chỉ tu thua mà giang đây, chỉ thua sự phim để trách ô nó không ở rõm à. Có việc cả làng, có việc cả làng hay vì trách ô tới. Đã phê à, trách ô nâng viên mình ban phần má nữa. À rồi bỏ nó vì tôi phải phụ tử rồi có thể à rõm nâng cứ lên dự tí trị ô tử có sắp tới tôi mà nó cả lắng bạn để khẽ chung phụ à rõm nâng vinh bạn để khẽ chung phụ à rõm nâng vinh tôi trị ô tôi bật thân à nó không à rõm xem xem thiệt hành chắc khả nạn nâng cứ tôi mà nó cả lắng tôi mà nó cả lắng chung phụ à rõm đấy đây cũng phụ tử chụp và sắp đây vì phải phụ tử đây vì bài thử lý tử bạch bọn tử nông phê nâng ạ chắc chỉ tục hạ bạc tả hai. Ní cứ dịch đầy tục đầy càng tí cá. À, trị ô nó không cảm. Chắc bóng xong đây anh ta. Cá dịch đầy sốc không cảm. Cứ không cảm, cảm về miền tỷ. Cảm về miền kể tu kể lại sự cảm hay năng vật thổ cảm. Kể lại sự cảm tôi chắc đầy trị ô nó không bù vật thổ cảm. Vật thổ cảm cứ rụp xùm lên. Lên rụp hát thập biệt năng thâm dạ rộng. Năng cứ chia kể là sự cảm hay năng vật thổ cảm. Cảm nó cứ coi chỉ tí sự chỉ tí đi chỉ đi chân chất tu chất đại gì sự hiểu về đại đi chỉ đi đại đi nó không nói lắm hay năng tu vật thổ cảm đại chỉ tí tri o chỉ tí đi chỉ đi nó bảo lắm nè về cả là nè chẳng phải ông xem lại tha mình ban xem mà năng mui chấm nết này đập vào mui chấm này này sọc pro ca ở tới này toàn là hà thế nè nghe cả ở pro ấy sự cái đấy sốc đại trị on ở không rú sầm lên lần rú phát thập bẹt tham hiểu lắm áp tiền toàn đấy trời miền ca tô mình nó trời miền tốc rú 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 à ram nằng nằng dưới này dưới cái nông p là khơi nhị ba chục bón ngoài khơi phòng bên tay ba này dưới đây này năm ở bên đây sân thị cana để dưới trị on ở không rú sầm lên lần rú phát thập bẹt hái anh ấy chỉ tu toàn há chỉ hai đợt năm ở bên đây sân thị tiền và đại sản thì nó không phục từng lại tới tam xong cua đó có sao là cam mà có sao là cám tam xong cua đó cám lại luôn mang có sang nâng tới chẳng có tập ở đại sản thị từ tam phục từng lại nâng cứ cam cứ phụ phun bầy nữa chỉ tin nơi này mỉa phun bầy nữa chỉ tin nơi này mỉa còn sau đây là phun phun bầy tây phun mấy cả thua nữa thua cứ ca mà phum rụp và phum mà rụp và phum đấy cứ chia anh này cứ chia ti để nằm ở dưới nước và đây sân thị hay cam nó và đây sân thị nó không phụ cái để dưỡng tri o nó không ở rầm xem nó cứ nằm ở và đây sân thị nó không phum từng lại bay nữa ai cả na đây đây và đây sân thị nó không phum từng lại bay nữa hái mình mến chia sẽ cái đây sắp vật bạc quạt đi lột ra na tay rụm lốt chia cầm ná tớ chia sẽ cái đây sắp chứng to tài anh nâng phong xong đấy tha sọc pro cam nâng ắt ban chầm môi chầm nát này đập vào môi chầm này đi này này cao toàn là thì pro ấy sọc từng lái nâng viên nâng miên bẹp phân chán à viên nâng miên bẹp phân chán à đi tâm miên bẹp phân đời ca phải pro tử ấy bẹp phân đời tha cả đời trích o cả đời bên chất nó không ngọt rắm từng o nâng hết có thua ba thua bon ấy xem xem hãy nên nằm ở từ để thấy rừng ba bọn ấy cứ chỉ hát để nằm ở đây sân thị hải chỉ nằm ở từ ca phục gì thay thế này chặt chay nằm phục thay thế này làm này toàn là hà tới có chặt và can tới có chỉ hát để nằm ở
mình ở nơi vật đã nắng có và để sinh thị biệt này. Tại đây về Canada tân hà ở tử đời ca ở tử này tân hà sẽ đầy sốc ruka ở tân hà dương mưa tụ ông presama sampot đầy prehari song từng lái luôn chuyện này đã ở tử này tân hà này luôn đây mình miên nơi sẽ đầy tri o mình miên nơi chan tiệt cứ sẽ đầy vật na mình miên nơi cam cứ sẽ đầy vật na đây này thấy chẳng lâu có rụng lốt nó sao ta chết trong cái này thế lâu sao ta chết trong cái này mùi chết và nó hay có từ can ti rụng lốt tốt vô cứ bên là biến tử chẳng bàn bò rì sát dương tình lại nó cứ của sắc xa ở dô thàn ta vậy chỉ sẽ đầy tốt vậy chỉ hai đợt nó mà cả tục mệnh tên cả nà đại dương mình đăng thà vậy chỉ sẽ đầy tục thế hay dương vô sẽ đầy tục nó và can thà chỉ tục luôn. Dương mình ái đầm bấy nâng rốt phót phí xì kê đầy tục bàn thế. Rồi đợi kà nà đầy dương chạp bà kàn thả rụp xùm lên khăn rụp phót thả bẹt thò mì rõm nâng chịp luôn. Kà nà nâng bàn này thà dương chạp bà kàn nọ tục nâng xì kê đầy tục nâng thả chìa rõ bọc luôn này. Chẳng kà nà đầy dương bà kàn nâng xì kê đầy tục thả chìa rõ bọc luôn hay ta dương vì mình đai thà tập chìa dương đầm bấy ở bàn luôn này mà nế. Rồi dương kịch thà dương mình luôn dương trơ thơm mấy ở bàn đầm bấy luôn. Vẫn đã đăng thà à dương chấp sum chấp bậc căn rùm sum lên khôn rùm phật tập tham mê rầm đại thanh chỉ khôn nưng à nưng cứ chấp bậc căn nó sẽ đầy tục nưng anh hạ bây đôi chỉ chấp bậc căn nó sẽ đầy tục nưng hãy có mình bám chi diêm nằm bay nưng ao phật nó sẽ đầy tục nưng tỷ rùi cực hạ tục nưng khôn bậc hãy phần tai mình scroll lên nưng mình scroll tập tục tỷ mình scroll tới phần tai đập về hết chưa tập chụp nó sẽ đầy tục nưng chỉ rùi gì mình scroll men thì cái đầy tục nưng dương mình scroll phần tai tục nưng cứ dương này chụp rùi rùi chỉ riêng là hồ tử. Nên cứ chỉ này này cả ảo rung chất đời cả sát đạp và thua rồi bác đầy đầm mềm bức phía xâm rạp dương chìm bút bò rì sát hay xâm rạp nè thâm mây cứ dương xâm rạp bút bò rì sát thâm mây đưa gửi tha bút bò rì sát đây chỉ nè màn bán sắc xa chả ơn mơn dây đó tháng tuần là hai ốc tuần là hai y in chân tứ quát sắp mình chồi thế nó xa tại quát mình ban vô tha rom đại quát vay đại quát chua từng ọt nâng vì mình men chia sẻ cái đấy sọc vật bạc quát hay từ lẽ băng vì chào thế quát nơi chặt bạc can rương từng ọt nâng chặt bạc can tháng khất khom tư chỉ diêm tư ở thường mới ở chuyện nâng ở việc xa cùng phua ở việc công càng tư phần tác sẽ cái đây tốt ta mau rươi rươi đời ca tô mà nó chung phu rương tình lai nó không đồng nào chỉ vượt nâng đòi này này toàn hà nâng đòi này này lô phẹo tô xạ mô hạ nâng đại vì miền nó có chê ta phụ trực tất đòi này này ca đê chỉ tục nâng này nó không nông phục nâng chắc dương xùm rạp dương đại bà mình đợi thà mình ai tha dương chỉ nhận đầy vật na nơi sự đầy sọc mềm tến dương từ vật na sự đầy sọc tam lùm đầm dương nơi chi mình nuốt sụt lục mình toàn bàn miên nữ pa nha đầm bầy ai đăng cho bác đôi chỉ bệ hạ đầy dạ từng lái vận tải dương cọp chi diêm và để bán dương chi diêm chùm ra ơn sự tệ pa nha nó hay thưa nó cột so từng lái hay từ thưa của sao đòi tăng chặt thà chỉ hai xôm ở ban từ căn ti đồng lục tục ấy chẳng tử đòi bổm nón anh đôi chu ông presama samput đại bảo ông đại presama samput bảo ông đại presama samput bảo ông bổm pin nơi ba đồng mây từng lái cứ đầm bay bàn tra đăng chi presama samput chẳng cả na thứ bôn của sao từng lái xôm ở dương từng lái nó tăng chặt thà đầm bay chi bạch trai ở ban ở cả rồi phật trả tục vô cư cả ở tên này toàn há đại chi sự cái đầy sọc men tên vì ở nơi cả và càn món ta ở cả và càn món hết sự cái đầy tục cứ ở hai sự cái đầy tục nơi tái ruột điện cài thì cả nó đến nơi sự cái đầy và càn món tục mà hệ mi nên nơi không sát từng lại nơi nhiệt nhôm là tham ái say như bỏ được sát lồng chặt từng lại nơi nhôm cả na từng lại nó cứ à pro tài ca và càn năng anh cởi nhiều xem năng ảnh hay rương năng mình men chỉ đường gì tới để dương tha
Từ cắt nữ xong công bậc căn này bài bản cứ mình men chỉ được nghĩ tới đó ta ta sắc xa dương chi dương bạn đại bản sắc xa đòi ca chấm ra nó sắc tập than cứ sắc tập than bồn cai về tận đi chật thua nắng vô sắc tập than nắng máu đã nó không chỉ vượt dương bị cha na nó không chỉ vượt dương prapra mơ đòi nầy thua mơ đòi bản nha ở khơi thà ta ở vây ở vây đại bậc quạt nó không về ní chỉ tu ấy mình men chỉ tu atman ata tu khlu này thế cứ chỉ tu rút về tận đi sang nhà sang khai vĩnh vĩnh nhiên đấy này này cứ chỉ riêng đại dương trời vừa Phật năng hay đôi chỉ riêng sống đại địa tôn riêng cam ở đôi thà xích đây sọc nông pa chập bọn này nấy dương có trời tế mà trời tế phơ đại xích đây sọc nông pa chập bọn nấy dương trời ru nơi đại bậc cao đại cô nợ thổ mình men ru nơi bậc cao đại kinh lệ bậc cao đại ca phẩm mát ca na đại dương phẩm mát đại ca tập luyện khó khăn sơ từng lại đại a sơ là thua từng lại pro khơi tha dương chỉ nhẹ đại a sơ là thua chẳng cầm ao tha tự ban sự đây sau cứ tha plan là pin ấy nó về ở ban nâng ấy cứ về mình men chưa đầm ná nữa vừa đầm ná rồi bao dứt về tới plan xịn về tới plan ở ba vậy nọ này chẳng ban khơi nhờ bảo thị sản chưa ở sầm tổ ban khơi chia chôn giờ ngày nắng từ năm kia mà đại diện ấy khơi miền là porto đồ tôi đại hai không ai nhảy nắng ao từ thật nơi sô ra nơi lơ bê tica nắng là mày là tham vậy chỉ sponsor chứ nên trên này overtime chẳng tới overtime thom đòi sra bia overtime thom đòi sra bia chẳng tới có hai tới đầm bay ở park đầm bay ở cái dạng mày dạng ná video nó xong cả ná bạn mới thế tại đừng bắt tay khmai dương nó cứ chun khmai dương nó cứ phật sra tràn lên tên phật sra tràn lên tên hay cái na đại phật sra dương mình ban nữ bảy nhà đi cái na đại dương phật nó số ra mình ban nữ kíp lưu thua này khu khá bá lệ cứ chỉ hai thua ở sẽ tệ bảy nhà nó mình miền ខាត្រប់ក្នុងបច្ចុប្បន្នខាត្រប់ក្នុងបច្ចុប្បន្នកើតចំនួនខាត្រប់ក្នុងបច្ចុប្បន្នកើតទៅជាចំនួនធ្វើឲ្យសតិបញ្ញាហ្នឹងមិនបានចម្រើនទេខាត់ដូចថាព្រោះកានអាសូរាហ្នឹងវាទៅធ្វើឲ្យប្រព័ន្ធគូក្បាលយើងហ្នឹងវាដូចថាវាដូចជាលេងដំណើរការបានល្អជាងមុនណាវាទៅជាតែធ្វើឲ្យយើងចុះទៅដូចគណៈណាដែលផឹកទៅយើងគិតសិនជាមនុស្សធម្មតាវាចង់បាត់បង់ស្មារតីអីចឹងទៅហ្នឹងអញ្ចឹងកាលណាដែលយើងធ្វើអារឿយរឿយអញ្ចឹងអាគូក្បាលយើងហ្នឹងវាអត់ដំណើរការនៅក្នុងការត្រេះរិះការគិតក្នុងរឿងល្អក្នុងការគិតរឿងដែលជាកុសលជារឿងដែលជាប្រយោជន៍រឿងដែលថាណាខុសណាត្រូវអ្វីគួរអ្វីមិនគួរទៅវាគិតតែលើថាគិតតែរឿងផឹកសបាយតែប៉ុណ្ណឹងដល់ពេលគិតអញ្ចឹងដល់ពេលគូក្បាលយើងអាសតិបញ្ញារបស់យើងហ្នឹងអត់ដោះចម្រើនទេដោយព្រះអង្គសម្ដែងអំពីទោសនៃការផឹកសូរានៅក្នុងសង្គីលកៈសោតមានរហូតដល់6យ៉ាងខ្ញុំកាលណាដូចជាមិនចាំទាំងអស់ទេមានខាត្រប់ក្នុងបច្ចុប្បន្នដូចជាខាត្រប់នៅក្នុងបច្ចុប្បន្នយើងនិយាយក្នុងទោសនៃការសូរាហ្នឹងយើងឃើញធ្វើឲ្យកើតចំនួនហើយបែកបាក់ហើយមិត្តភក្តិអីហ្នឹងទៅហ្នឹងហើយក្នុងទោសសូរាហ្នឹងគឺសម្ដែងថាធ្វើឲ្យខាតត្រប់នៅក្នុងបច្ចុប្បន្នធ្វើឲ្យមាននៅចំនួនធ្វើឲ្យបាត់បង់នៅសតិបញ្ញាបាត់បង់នៅបញ្ញាស្មារតីបញ្ញាអត់ចម្រើនទេដូចក្នុងរឿងក្នុងសម័យព្រះដំណៀនពភិកក៏សំដែងដែរតើតោងរឿងសិទ្ធិ២អ្នកប្តីប្រពន្ធក្មេងជាក្មេងដែរកាលនៅជាសិទ្ធិនឹងបន្តអំពីឪពុកម្ដាយមកទេខ្លួនឯងហ្នឹងមិនមែនតែរោទ្រព្យសម្បត្តិអីទេត្រប់ទទួលពីពងម្ដាយមកហ្នឹងគិតតែពីផឹកពីស៊ីពីអីសបាយហឺហាណាសបាយហឺហាអញ្ចឹងទៅដល់ហើយទីបំផុតធ្លាក់ខ្លួនក្រពងម្ដាយហ្នឹងដល់គិតថាត្រប់ហ្នឹងវាមានច្រើនណាដល់កូនដេកស៊ីប្រមាណជាតិហ្នឹងវាមិនអស់ផងអញ្ចឹងក៏មិនបានឲ្យកូនហ្នឹងទៅរៀនជំនាញឲ្យធ្វើការធ្វើងារឲ្យយល់ពីអីអីអ្វីអ្វីទេដល់ពេលខ្លួនឯងស្លាប់ទៅដល់ខ្លួនឯងស្លាប់ទៅក៏
con nâng chai trọp nâng kết tập hiệp phát xì áo đôi thà chai vi trọp xâm bạch nâng đôi mình càng kết bị chà rà ná đôi mình càng tục đạp trầm trừ thế bật thà chai vi mình chai xâm rạp chai vi dình châm chỉ vượt ấy nâng vi mình ôm ấy bần tế đập bê dương vô tử chai nâng nông lâu khó ai tư rương ni rương nô đây mình mên chỉ rương cua chặt chai nhá nâ chân trọp xâm bạch trừ kỵ bao khong ấy phong vi ơ tử vi trừ tử ơ tử trọng xâm bạc nâng vì trời ổn tức đa xong tiền tử nâng hãy tha tam vấn đề nâng trời miên ổn bạc này sai trả đấng á trả đấng chi là hô tự ai thả bọc bua tư chi bà hoàn phong ta đập bê tập thật sổ ra chân tức thua ai à bánh à để ổn cát này ca thua rừng lọ tập xinh xinh nâng ổn miên đi vô dương nào ta lại sổ ra nó không mình định nào nào lại sổ ra thì ai phật ra nó còn bán khai cho chi mình định ấy đã nắng dương này dây rương thì ảnh được tất cả mình tới bây dương này dây không sùng cung dương không pe ní à sổ ra nó miên từ giờ vậy sổ ra cả đầu rương tháng năm nhiên ấy ní cả đầu đã xin xin sao ta chỉ rương khan bây giờ xin tặng ạ tại sổ ra nó đây dương khơi tha vì sờ cho bà bớt nữa vì sao cho bà dương tới vì ra cho không một tên nó hay bỏ ở vị trí chôn dương nó cứ chuộc cho mua chỉ nẹp phật ra nó lộn đạp lệ đài hỏi như này thầy dương picharana tới về khá cái tháng về cái tết điều tháng phật ra vậy dương tới ai thành vậy tháng phật ra nó phật lôi được bọc kê ta mình ban vô lôi được bọc nẹp mà phật ấy nàng ấy bật tha mình vô lôi nà na mà phật men nàng anh bật tha vô lôi đó bật luôn ai mà phật men bên tay thì mỗi việc thôi ai ăn xong được sọc nấu con nong sừng cùm nàng miền cả láng nữa camera đã ắt đằng này phía ăn xong được sọc nấu con nong sừng cùm nắng về cả láng vì trong khu xa nó vì xâm bố tại đài rừng hăng xá hay vật tế chia được bao dưỡng nó có vì xâm bố tại đài nạc cỏ vì ai thật tự chí cỏ tràn chẳng đại đó xa ấy đó xa dưỡng kể tập vì ban trọc xâm bạch ấy tích tùa dưới máu phật sổ ra ấy xem xê nháy chẳng tử đột nhiệt trong cả nà ấy đôi khi khá khơi nhà thơ rừng chân chân tràn à hay đập bê trong cả nà ấy thma ấy đôi thành căn ở bị khmê nháy khơi nhập phục ấy gót hôm xa ấy chẳng thể lớn nó có gót mình chọc đây nâng ngày tại anh ca gót nó bị đau mấy khi nhầm cả nà mà nó bị khmê nó cứ thật sổ ra hay cả nà để thật sổ ra ấy mà ở những tay để chú lúc này ấy phim xe tạm bờ hơn xa ấy chú lúc này đó thân ạ vay khi ấy chả ra ảnh rương này chẳng rương sổ ra nâng chẳng thua ai thua bắt thay vô lúc này anh phật mê anh bắn tay vì khát và do vì bắt bò đó khám ếng, vì bắt bò đó sẵn cung chẳng hả nè hay nè đại bạc ca, nè đại sai tệ tôn là không rưu sổ ra xe xe nâng à đôi thà kết thà chi mà chắc sponsor chi nè ô bà thòm chẳng tới có chi dìm sai ai tới đầm bầy tại bà đầm bầy châm chì vật ấy xe xe chẳng hả tại bà sân kran ta đầm bầy châm chì vật tê công ơ cục còn hay mình bắt chăm sài sra tê rồi về miền bàn ấy nâng sra nâng để dương miền bàn nâng nâng sra nâng về dương kịch mới thay chi bây giờ chứ dương chi bộ cô lọc rõ cái này để dương vô bây giờ pi sô ra này vô bây giờ pi sô ra này thật bất thay dương ở ban phật luôn ai cả đời thật bất thay dương ở ban phật luôn ai cả đời với hạn dương châu rúm chi mình nuốt ạc rõ mũi đấy để thằng thua mình thua ạc rõ được luôn ai thế vấn đề nay nó mà kê thua nơ rừng ở gọn nay nó mà kê thua nơ rừng ở gọn nè cứ ơi dương bán pháp thái này mà phật mau ấy chẳng có bán này có dương cả năng để dương canh đọc sra dương mừng hai dương chia đà ra dương chia idol dương tới dương sra dương tới vì hạ bấy đôi chia nè phần hai tha phật tư nè phật tư ấy chẳng tư nắng cứ thua ai phiếp nè trả lại cho thưa ơi thì ở sân thật sốc mà không sủng cô mấy nắng kia cả làng chạy chùm lúc đấy trả anh cũng lại trả cho đấy trả anh ta dương khuyên thay đợt sáy thì khát trọc mà không bắt cho bọn nắng tiệt thật bao kia ở trả anh ấy chẳng tầy
thử ai bà nhà sẽ tự bà nhà nó mình cả tư tập hợp lặng về chứ nè chẳng bà năng chắc hề tự tương nâng nâng rường bà thua nó chụp nữ tương nâng dây đường xung khôn mình tích ấy cả nà đại dương thật tay sô ra chẳng bà dương tha bà phụt sạch sạch dương chỉ nẹ càng bà phụt sạch sạch cứ chỉ sạch sạch bà rõt ấy bên tai bò đất sa dương bò đất sa đập bò dương sơ tại chỉ nẹp phật ra để bồ tát ông sầm đại ta sau ra nâng cư chỉ hai đời nam ơi tất cả nạp bài dục phum chỉ hai đời nam ấy khát trọp sầm bát khát bằng bảy nhà nông nông bảy chục bon hai dương nợ tại út cái đai thay dương chỉ bồ tát sơn na chẳng từ hai dương thay dương chỉ nẹp căn bồ tát sơn na bên tai bồ tát bằng riêng tha cầm ơi phật sau ra cầm ơi ai cụ thể căn nó sờ cứ vi chạm nó cả phật nó cứ đứng sờ vâng cứ sờ ra năng mê lại nữa dương ở miền bán thờ thì bị khó dương tự tự o chúng mui năng sát na nó tự xem tiết đời ăn đăng thật luôn ấy căn sát na ấy vẫn phục quát ấy bị khó dương kết tha sát na na đại về riêng rồi thà mình sờ miền ba miền nẹt chui ấy chân tới dương kết tháng cụ thể căn sát na năng từ đi sờ ba ấy chân tới vấn đề cá phật nữa, tại chỉ cá phật nữa, thì bị lọ dương tiền toát đó thà dương thọ mà đa dương nơi tiền nơi ấy mình phụng mà đa dương, vì khó còn vậy bị cá phật còn đa tháng con ai trụ tham nam tư trụ bà đây tư, cứ con mình vậy chẳng thế gặp tháng đấy ai cùng trụ tham nam cùng trụ bà đây việc rõ, chẳng đôi không phật sa sơn nàng chẳng gặp tháng đấy cùng thôi chơi đứng đi việc ba bên người ba đập về dương không chật tháng bộ Phật giáo sơn na sẽ gặp bạp đây hãy đặt về những dân ta đâu khó cho mua này phục dân bị ở vùng này ta mai ở có sẽ gặp khó đây vấn đề với dân ta vừa đừng khó mến mình ai khó coi con đã bắt được tam sẽ gặp Phật đấy trong bộ Phật giáo sơn na đôi khi đấy dân mà sầm lấp sạt mùi tức thay chỉ đường bon đôi chỉ đường bạp dân ta sầm lấp thì vấn đề là tây để cây trăng hoàn sọc đáy này hay dân ta phật nó sửa ra để chỉ thưa hai đến năm ở dương vùng về nhỉ phật cần thấy tại Phật ấy vì cái từ đứng ảnh của sao thế thế nhỉ ta ta về chỉ ba về chỉ bốn về chỉ đứng lọ thế hay pre sờ sờ đấy và sân chỉ tu ông pre mình tên ta cứ sờ sờ nữa cả phần nó sờ ra đấy vì ăn thì cả đứng thứ ba bốn ấy xem xem chẳng ạ không phần năng chứ chúng tham sâm các vị sinh nạp Phật thế là đầm bay ban bồ đề bồ tát sâm namaskar chúc phúc con này pre rất là trái để chia rất là đo đong ở đông bờ xa phục vụ lơ lốm chẳng cứ chẳng đôi nhà lông cha ban sầm đai mọi tràn hay để tôi đường là phật thua đại dương vô tập pra hôm nay thầy dương đa tam thua đại bút bóng bán sầm đai dương phân nơi bờ sáng là miền côn trăng thà chi ti phân là bỏ dương ai à, chui bật vô dương ngay bài này ngay chẳng dương a à, xa sạch thua nó nhóm mà dương bỏ bong nó ca sạch hơi mình ai à, ca nâu xa mà tật thể bà này bà xa mà tật thể cứ ca lăng vì ca để dương sạch bàn riêng nắng hay mùi tiết cứ ca làm vì ca để dương vì cha đàn na đời luôn ai chưa hai đời nòm ơi cả nơi ca vô trời bàn vẫn chân thế cứ mình ai vô tâm trời bàn thì mình ai vô tha vậy cứu đại chi bị giáo à vậy để mình cứu ban này thay vì mình chi bị giáo đòi dừng hay bị giáo nữa bị giáo cứ chặt bị sọc bị pel khả năng đại dương phơ đường à vậy môi năng tử chẳng hạn sẽ cái đây là o đấy đại dương vậy thà chịu bón đó nhở chẳng vậy thà chịu bón lắm dương mình 300 tầm mỡ đó chịu cào có bàn đà ruột bón cái này bây giờ phơ bón vì ta bàn phò lõ mày này nhở chẳng bởi chịu cào được người ta là tập phò rồi bỏ ẩm bơ đại dương phơ lắm tại đó chỉ cao vậy nó dân mơ đăng tiền tại dân ai đăng tha khả năng để chất bon cả lá cứ chất năng viên sạch bà đây chỉ sọc không phê năng bà đây mình ấy chân khả năng để nhôm miên chất lõ nó hà năng bon đó nè chỉ chất bon đó nè
chẳng bọn nó cứ bị ao sọc tăng bị bề năng tử chẳng hay bởi dân thuộc ba với con là khả nạ đầy chật kịch à cọng cả làng nó chỉ tục bà này mày nói nhộn ủ tờ hoa thà tổ mà nói chùm bù rừng ấy muối chẳng mai tờ đó chỉ cào chạm khờ nhé cứ chật bỏ dương nó về bỏ dương vậy đào ruộng riêng cái ấy. Về làng cỏ hòm làng ấy chẳng tới năm mươi nữa nhở hay bởi chọn sát à, khăn tràn nó còn sát đấy nè rồi về việc đập nào ruộng riêng cái nè ai à tàu sát nó nghe nhở nè một cái nhau là hồn nó ăn sát đấy hay về tại dân sinh sống nơi ở bản địa sai nơi ca khăn trán chỉ vật dân luôn nơi bản sọc ấy cứ mình ai sọc ca thì hay đập về dân sinh sống nơi ca tô mà nó năng đôi mình ban chùm nô đào mê tá này ban này thay ca sờ lanh ca ao ở pay xem tới tại dân sinh sống mà năng trán vì chùm niên nó không rương khăn nè chẳng tại chụp rương ấy toàn tích khăn mà đã hay đập bê dương sơn sa mà phìp nâng à phìp khăn trà nâng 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 tử nữa đập bê dương đò dương chặt tới với can tài giảm mẹ nói nhộng nâng pro chặt tới à vậy cứ ai tam đôi chặt bàn này pro chặt nâng chi à vậy như vậy đò đập bê để dương chặt à vậy như vậy dương nâng lấy sơn đạp bằng cọp đòi tràn mẹ nói nhộng nâng chọn thưa ấy còn bàn này chẳng bởi dân miên chất tự tu lời thái chất tự chế tự tu là không nông rương năng bán ọt cả tục này tục lời cai tục cho bằng tay tục chất à xì cái đây tục tam lời chất ọt miên này chẳng cả nà để lời chất dân năng vì sọc hơi chỉ sọc được không à bởi hòa lời cai năng dân ai ham bán này bởi vì chỉ đồng ná rộng bó thông mà chuyện chẳng sự thật hai đây bạn về miền tốc đôi dân làm vậy tham miền ruộng miền tốc chẳng anh nhau này tạm biệt là ruộng cài hái từ miền này sẽ cái đấy tốc hài bà tốc bà sẽ cái đấy về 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 ở tốc xóa chẳng ná có tới tạm biệt tốc đại can pí ca bẩn tổ băng pí tham mà chết đó thì tham tốc ca pí rừng clean đó anh nhau này clean bẩn tổ băng ở trà rạ pa sa vẹ bật đầy bật trường chẳng đấy này và ông có tốc cao bì rừng năng đầy chân sự cái đầy tốc về miền bàn năng ta à tốc phơ cái nhìn nhau mình bàn chăm từ tròn cài về tế đôi thơm á có miền tốc cài đầy xong bây này dân chăm mạch mình chăm mạch như dây tha to thì chắc tôi về miền tốc tế chẳng á phần tay bà dân ai từ tua vô ở vây bàn tôi chỉ tốc cài cả đói tôi chỉ à vậy cả đói đặc biệt cả láng dân ai từ tôi dục bán ban này thật chặt bò dướng bị prom chặt bò dướng bị prom tới cứ xây cái đây sóc nâng cao miền này chứng sóc đây cần pi ca mình bậc can mòm ca mình tô mình nói trong phù rừng ra để gì mình chỉ ti sờ lại mình chỉ ti cọp chặt xèn xèn hay để dân trở bị chà rằn na tha thua từng lại nó cứ mình thật nó không ổn nại bỏ dường tề chẳng bỏ dường chẳng ai vì tam đôi chật bỏ dường có việc ăn màu đài việc ban ta tô mà nó chật tề nữa chẳng anh nhổ sẽ đặt bàn đấy nhưng từ tôi bàn đấy nhổ giờ đấy này vô có lò bà mình vô thế nên tạm năng tự chắc nhóm sẽ đạp ở bàn bà giói bì lốt á này nhóm nên không dậy dù đá nên chắc tự tu tha lốt chân dậy bì ấy á hãy phải để dân đăng tha lốt xong đài bì ấy hái để dân vô hái cứ dân ai rô xì cái đây sốc nông bên đi bàn xì cái đây sốc đây càng bì ca mình vào cảnh à lỡ nhôm bị chà na được luôn anh tới công tha được tha lột chơi được tháng sẽ cái đây tục xem tầng ở nó ta can bị amen tiền
ưu tiên thay dương ca sẽ cái đây tốt đại ca bị trùng ngư cho cài được đường cá cho hai mặt bàn này phần tay dương tô mà nó trùng phú hạ phiệp sư này mẹ nói nhớ dương thôn dương tô mà nó trùng phú vía dương bạc để xài vía dương ập trăng bàn vía tề chẳng sẽ cái đây tốt đại ca bị cài mà tròn hết hay thêm tiếng tốt đại ca bị cài tô mà nó mình bênh chất trùng phú sẽ cái đây tốt lời cài nữa mà tròn tiết sẽ cái đây tốt pi tròn chẳng đôi lòng cha ban sầm đai mình chứ tha rộp nó có viên miên ca pi chặt đại ca ta chặt từ một tháng đó nè chặt từ một tháng ná à pia thì à pia đại ca đồng pi chặt chỉ từ một tháng nhớ nè từ tha à pia ca pi chặt ngay từ một tháng nó cứ gì hai ca đằng ngay chẳng đâu về khả năng nào để dương ca tô mà nó phle máu ru cai bảo dương nó pro chặt nó bị à sấy nó năng hai từ giờ bật thổ dương về xuôi tới thay về sai nó rút cái cho nên cầm ao bị bà nhồm vô lắm nữa pro rút cái nó chỉ tia sai rồi bỏ chật chẳng cần ai để chật năng về chỉ chật lọ cả lắm thưa ở rút cái nó lọ khả năng để tô mà nó tô sạ chật cả là phụ a của sao là chật cả là nữa thưa ở rút cái bao dương nữa có vì ở lọ đài vì được thay phép ở vị trí miền hay rốt bọc ca để nằm ở rốt nâng vì máu nó tràn để ai ở rốt cả bán nó tràn hay bố cả nà để chất bỏ dân vì ở rừng móm vì tổ tuần mẹ nói nhớ nâng vì tổ tuần hay đập bê chất dân nâng vì tổ mà nó cả làng tớ áo ca này rốt xem xếp vì cả làng bố vì chất năng vì chư bà đầy đập bê chất năng vì chư à rụt à tì à sài bỏ vía nè vì à sài năng ấy à năng có chư đầy chất à sài năng cài mấy nè nhớ chẳng đập bê chất năng vì tô mà nọ vì chư à rụt cài năng có vì chư đầy bần tay vì chư năng vì mình mến chư ra nà cao chất à cọ liếm chư đê kì tê bà bê vì si là vì thật đời dân thật đời xì tịch tịch chẳng hả nhớ tịch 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 chẳng tờ chẳng à tục lâu cái dân ca bà nè đôi thầm à lỡ nè tầm bát chư thầm anh mình nè dục mình ấy nắng chư chư thầm anh đò đò dục trâu nắng cứ thầm à ca bà nè dân ai bà tâm chìa bà đôi thầm lệp thầm ê ê chẳng tờ bạn ta à vậy để dương trâu thơ sầm khán nó cứ ao bồng chặt này, bồ tát bảo ta đằng máu cứ mệt đằng bay tập chi ba râu cài này nhở, bồ râu cài thằng cào nó pe miên tràn hay, tập chi ba giang na nó, hay đờ ba mình trăng ao chư mệt tên nó, bồ tát bảo sầm đại đà, thơ mấy tờ, thơ mấy cái ao chư mệt tên rồi thay chọc chư tầng o vào đó nhé, sọc vào đó nhé. Mấy nhớ vì ở đây mới miên hai đó vì ai thơ bán đó nên tam phật sầm đài nó cứ miên đầm na để ai tha rụng lốt nó sẽ cái đây tục nó bàn nhầm chẳng ấy nhầm chẳng ấy chẳng rụng lốt tục nó bán to dân đang tha tục nó về ca bị ấy này nữa tục nó ca bị ấy à lỡ tục nhôm miên sẽ cái đây tục nó ca bị ấy là cứ can pi chặt bỏ dướng anh nó vậy ở ri cho họ nhom được hay nâng rụt cài anh nó hai đời non mà cài tục nó là lợn thì dướng khơi nhá nè này phần tay bộ phổi sầm đai pi hai đời non mà cài tục mệt tên thì cứ tan hà sẽ cái đây trai o xem xem trai o không nung à ram xem xem trai o nó không nung ru sầm lên lần này ấy chẳng có này nhom ai tài chặt để trai o nàng ở trong ban ấy xem xem nó anh nó chia hai đền nom ở cả nó sẽ cái đây tục hay chia hai đền nom ở cả sẽ cái đây tục mấy cứ chia hai đền nom ở dương nó miền này ru cài tiền ru cài nó chỉ một hộp này rồi mày nhé chẳng bờ trong ở sẽ cái đây tục mình tên cứ từ từ ở nấu khăn nàng ảnh ở nấu ru cài nàng ảnh ở nấu chặt và nhiên nàng ảnh
nâng hãy vì mình men chỉ riêng đại hô vì sai tệ chẳng đấy chỉ riêng đại dương ai xin xóm bàn rười rười tới nâng ai rụng lột bàn đó nhau hay bàn tay dương men được tha thưa ấy mối dương men chọn phơi một ngày nâng việc ban xong lại trong tiền nâng tiền đấy men đấy xong bây tự dương đa tàu vật tục tất cả men họ tàu bàn này cứ tàu đa chậm lại về mà play đấy đấy tàu tàu đo vật tục tất cả đó mấy này nhở, năng chẳng à vậy cứ trai tài miên, prà pê bị lìa, hay đôi chỉ nhôm ấy để dương cha cha chẳng tới, dương cầm nọ đằng xì cái đầy tục từ, khi nào đầy tục cả làng ở nhôm đằng thà biểu con anh ta chỉ tục khơi tận nia tê, này chỉ tục khơi tận nia tê men dương đây, bởi dương bị chọc ở chư bán đó này nhở, ta năng thua năng về tàu chẳng, cha ta tục khơi tận nia chẳng. Chân dân con đang thay vì chỉ tục về tình yên á, anh đang chỉ tu bà nhà. Hãy chỉ hai đời non ai đồng lột tục bà này. Nhưng tạm là anh ta vẫn đang chọn. Bởi thật mình bởi phía bọn bàn bà rộp rương bởi bởi lần tập chặt thế bọn có bố nợ ổ tiên. Bọn có ổ tiên nợ vì cha thà mì dì á. Cứ cả bật bằng tố nâng miền á, cứ xưa đây bật cắn á. Mình bật rất tức nông bộ cổ ná, rồi có bộ cổ ná. Ồ, sẽ cái đầy lốp. Mình bật cảnh thả ra bỏ anh, mình miên sẽ cái đầy bật thả ná, bình tổ bóng, sẽ cái đầy cái rốt. Nên chất tật chạy bộ cổ nó hào thả priêm cổ bán, thả xạ mạ nạ cổ bán, thả bị khổ cổ bán. Chân khăn nông sẽ cái đầy ní dân khơi thả bộ cổ luôn ná tại mình miên nữ mê dì á. Mê dì á cứ ca bật bằng tổ rồi bọc luôn anh, đòi ca xâm đánh. Đối dương thật lưu hay thay ca mì dì lẹ bột. Cứ ca lẹ bột. Thật bột luôn ai bật rớt ở cổ rõ tế bần tay xâm đài. Cả nạ đại kê khơi nâng ai khơi nâng luôn ai nâng cứ mang bật rớt lọ. Nó khá nông rương xem xem, khá nông xích đầy lọ xem xem. Ai kê dôi cho lòng chân tớ. Em miền nế ca bật cắn khá luôn thà. Khá luôn nâng ọ cha chinh kê bà xa chinh kê. Kê mần đo khá luôn chân tớ. Hay mình bật rớt tư không bụng cổ ná. Hay là sẽ cái đầy lộp. Sẽ cái đầy lộp đại bạc mình miền. Đại bạc cảnh thà rạp bỏ anh. Chị anh, chị rạp bỏ anh. Đại bạc cảnh thà. Chị rạp bỏ luôn ai chẳng mình có mình miền. Hay bần tổ bọn nơi sẽ cái đầy cao trên tớ. Nếu chúng tôi bụng cổ lớn này bọn xâm đài. Chúng tôi bụng cổ ná để mình sắp hiệp bạp ní. Cứ miền tặng bần tổ bọn nơi sẽ cái đầy cao. Cứ cả tớ cả khăn xong bà sọc bạp giáng. Hãy chỉ nhận là mình chất tất chế. Bố cô mình sắp hiệp bạp nắng tớp chung thật bìm. Rồi cả hai thật sạc mà nạ có bán. Rồi ta bị khổ có bán là. Nhưng bị khổ mà nô. Bố cô là mình sắp hiệp bạp nắng. Cứ chỉ nhận là mình miền nơi mì dì. Mình miền nơi miền nè. Nà mình miền nơi sẽ đầy lốp. Mình miền sẽ cái đầy bật thân á. Mình tổ bằng nơi sẽ cái đầy cao rốt. Nói chung một thằng. Chia xạ mạ nạ cổ bán. Chia priêm cổ bán. Chia bị khổ cổ bán đấy. Hay rồi ní bọn. Xem đài. Bọn một tiên. Bộ hương. Về lần ta vạch chạy bị khổ. Lộp trên đẹp đài. Miền đi say. Miền vi sân à. Nì ca. Pôl. Bị ạ cọ. Cổ rốt kriệt. Bần tay chất bỏ lộ. Nó mình ạ cọ. Cổ rốt kriệt tê. Lúc ta anh ta bố thay mà nụ. Tương lai mà nụ thọc tiếp nè chỗ mà nụ. Thọc tiếp nè trên tờ chơi tới. Trong biển nâng bà dương mơ sẽ đạp tới cứ. Vì cổ rốt kết khăn nè. Vân tái. Bà ông bàn. Bà bị khổ tương lai nâng mình ai mơ tốt lộ tê. Còn ai bố tốt lộ. Rồi thay lộ bố nâng. Mình mẹn đào chất. Tốt. Tốt hạ cỏ anh chăng mẹn tên tê. Rồi lộ. Bà ông bàn. Vì chà ra nà tới không ai tay tạng tới thật lộ thật lọc. Cả chì priêm. Nâng. Và pram rồi chết chân tới hơi priêm. Ta anh ta bồ lùng bịa tự cuộc bảo bảo chân tới hình xăm. Rươi rươi tới. Và hô tự đo. Lộ nâng miên đi xài. Miên vi sân à. Chân nẹ bồ bịa tự cuộc bảo bảo chân. Chân. Chân đại chung mô thạc priêm. Rươi có sạng mà nạ. Rươi có bị khổ ní. Mình men chì rương đài. Sẽ lệ bẹ. Rồi có thà bà ca khuôn. Rồi con nghiên chi nè nà. Đã nè nà mà đẹp chi nè tạo ấy thế.
cứ lúc ra nà tại bậc cổ đấy miền sự phiền chuyện này tại mình miền nó tu kỳ lại tương lai miền gì miền này lô phe sẽ cái đấy cào nữa mình miền nó sẽ cái đấy tương lai nữa nó từ chung thà sạ mà nạp rồi có thà bị khổ rồi có thà priem nè bị thà priem ra thà cái thà lục mình vô thà cứ chuyện này đại bản sát ba chào hái đại bậc ca từng buông hay sạ mà nạp cứ chuyện này bậc chuyện này ngọc rồi có thể trên nẹp bật smile hay bị khổng có trên nẹp đài cầm tầm đê nơi kia lại đài bà ca tầng buồn bị là bị khổng trong việc tập priếm có đôi khi nẹp đài priếm priếm đài priếm bộ priếm tầng lai đài bà ca khổ này thì priếm chỉ câu này prom rồi có thể priếm nông bà bột sá sá ná hào tờ lơ bà bột sá sá ná bà bột sá sá ná dưỡng cứ priếm bị tập priếm nóng bóng hào tờ lơ bị khổ đài rồi trên nẹ đã bắn sát nọc bạp từng lại hơi nâng chân cơ bọn bàn bậc cao hạ bây đồ chì bậc cao hẳn bì côn vi xe rồi bọc bà rè về lần tàu bà chạy năng thà chì bà kênh nà sở bù tam cung bìa thà kà thà bà thà bì khổ từng lại nâng mình đăng thà bà về lần tàu bà chạy năng lô chì bà kênh nà sở bù chân à vậy cái đó mình men chia rừng để cái đã chung một ao thế rừng quân ở thua này rừng phiệp chia nẹp và bật thoi này bộ quân mình men chung một thằng miền bon đôi cái nẹp đã ao rừng cả thà nẹp ở cha bộ quân ở cha là sao tại cái đã ao đấy cái hầu nó cái hầu từ lơ sập phiệp đây cái vô khơi nhiều bùa dương năng men tận tai bà dương miền quân năng mệt bật men năng vì sờ phải vì trầm trai phải vì mình tự chịu to khỏi thế bạn ta bậc cây bồ thầy dương cứ chỉ sạ mà nạ chỉ priem chỉ bị khổ bạn ta dương mình miên phìp trên nẻ đài bạn sát ba trên tê trên nẻ đài mình tập rất ngọc tê trên nẻ đài mình miên tâm lý nơi cái lại tầng lại chào tê chúng ta bị khổ nó vui còn tại chỉ chúng ta tê nâng ấy còn tại vô là nâng vô sầm bọ nâng đầm bầy mà thưa rằng các loại từng lái nó có miền đại chẳng bình đẳng cho cô chỉ bắt tham sông nam sơn ca chụp bút quân này bề ra tận nát trái bịa tha vượt bờ la cứ xem đào đào cà prai prú cà vượt bờ đất cà vị bát cứ bịa prai prú trả sấp hiệp đại chỉ trầm chỉ đường trầm trở màu chỉ cà yul khó chả sập hiệp đam tụi mình về prai pro bạn nè hay vô bả nó cứ sanh nhà vô bả lá chết tập vô bả lá nè tập thể vô bả lá hay tầng bốn nó tầng bảy nó về miền bốn dạng cứ tìm mũi sanh nhà vô bả lá chết tập vô bả lá nè tập thể vô bả lá nó tha chỉ sọc không được bỏ đại chỉ tục mũi hay sanh nhà vô bả lá chết tập vô bả lá nè tập thể vô bả lá tha tiền không được bỏ đại mình tiền muối thà chỉ khluôn không được bỏ đại mình men khluôn muối thà sạch không được bỏ đại mình sạch muối chẳng tịch thệ vô bà là cái đấy chất tịch vô bà là cái đấy sanh nhà vô bà là cái đấy xong đào đào tu ca sanh nhà nó cứ ca sầm quán chất nó cứ ca kịch hay tịch thệ nó cứ ca vô khơi nó cứ xong đào đào tu mà cha đặt thệ đằng ấy để vô khơi khó chả sập hiệp đào nữa chẳng cứ bỏ ban sầm đài nơi bực kia thà làm bài chuộc sẽ cái đây nâng thà sạt tầng lái đài mà cha đặt thệ biệt biên hái chỉ nẹt miên chợ đầu vừa được vui miên chợ đầu vừa được vui miên sàn nhà từ prà hái rồi mấy miên sẽ cái đây sầm quà thật tiền không được bỏ đài mình tiếng miên sẽ cái đây sầm quà thật sốc không được bỏ đài chỉ tốt miễn dịch đây xem coi thật luôn không robot đài mình men luôn miễn dịch đây xem coi thật là ó không robot đài mình là ó chôn từng nốt chua tha chỉ nẹp bạc không vô kẽ là bảo mì vô kẽ nó cứ chìm non mình đào nắp bèn nắp biến chỉ tiếc xem chả vô kẽ bàn lai sao từng lái tay miễn bạc đây đào nửa chiết nâng chỉ đào nửa chiết nâng mẹ ra nát rồi mấy tư cắn sang xa rồi buồn lúc ra bột từng lái trông ca lang không lột về liền á có trông phơ nâu bình lư ra bột từng nốt trông xung đai nâu bệ thua cư ả ra dịa xa chạc buồn ní là chỉ thua bộ bật tới can tiên
rum lột tục phụ sát đại bạc cọp đại bạc nhá lúc bàn sát nắp bạc thô rồi bọc bạc bụt tình lục hái cô tổ lọc nghị chất rồi bọc luôn bàn khơi nâu rồi bọc đại mần tiên thà mần tiên khơi nâu rồi bọc đại chỉ tốc thà chỉ tốc bàn khơi nâu thà mần mềm khuôn không rồi bọc đại mần mềm khuôn bàn khơi nâu rồi bọc đại mần lõ thà mần lõ chuẩn đúng lúc trên nhạc xe mà tiên nâu xe mà tự thích bàn rồi trả tục tình buồn chẳng cứ dường sập ngày nó cứ tràn tờ đời nơi vừa bà lạc nó cứ xung qua thà sọc nông rồi bỏ đài mình sọc nó xung qua sọc nông rồi bỏ đài mình sọc nó cứ xung đào đó bùa rượu khăn đằng lại nó chia tục khỏi xa chạm chia xì cái đầy tục đời tục khỏi tục nâng tục đời cả bài bùa nó chẳng cứ dương xung qua thay chỉ sốc nó rồi bỏ đây mình sốc anh chẳng đã về anh chẳng anh nó cứ chia vừa bật lại anh chẳng coi dương chấp bật can đâu sẽ cái đây tục cứ khăn pram lần tới đó mình ban bật lên tới cứ mình ban kết pot pi chấm non rồi bỏ mì ban lại hay mình ai đầm bay từ can sẽ cái đây xem san chạy vô kia cứ chấm non rồi bỏ mì nâng ban thì hay xung qua thà tiếng không robot đại mình tiếng cứ song kha từng lái khăn pram mình tiếng thế miễn sự đại prai pru ở tới sôn tới dịch thầm đá dương bực can tha chỉ robot đại tiếng tới đời này này tập thể này ca hay những ca sùng qua chất để kịch nắng sùng qua tha chỉ robot đại miễn này sự đại tiếng tuần anh ta tam bật nắng cứ rupa bậc khăn về tận địa khăn sanh nhà khăn sang khà ra khăn năng bình nhiên khăn chia robot đại prai pru từ ở từ sơn từ hay sum coi thắc luôn không robot đại mình bền luôn cứ sum coi cài căn yộc nô khăn từng lại pram năng ấy tha chia luôn anh chia robot anh chẳng tới tại tam sĩ đại bớt đời khăn từng lại pram nó mình bền chi ắt ta tu luôn thì đại miền ca prai pru từ ở từ sơn từ dịch mình thật nó không ẩm nát mình dương mình bền chi isara mình ai bằng quạ bằng chia bàn nè chẳng ban hơi thà vì mình bền khuôn nè hay đàm này này tập thể tới có vấp phải là sanh nhà ca sầm co chật kịch hay tập thể để vô kho nè tới có được một con sầm đài những thà sạt lộ để tập thể biệt biên hay miền chật rồi vừa rồi về hay kịch rồi vừa rồi về tới hay sanh nhà tập thể sanh nhà đại sầm co kho nắng có chơi tập sầm co thà tiên không rồi bỏ đại mình tiên sốc không robot đại chết tục hay khuôn không robot đại mình men khuôn chẳng tới xong qua nó không riêng từng ở nắng hay xong qua thật sát không robot đại mình sát xong qua từ lơ ru cái khăn từng lại pram nắng tha chết robot đại sát chứ sốc ấy chẳng tới bên tai tam sự cái đại bớt chết robot đại cứ cài vậy nó men cài bay thử gì tới vô pin đã đào rồi nữ akara từng lại bên tai đào này này cái này nâng có xung quan khơi như thế xa lõi chẳng tới rồi xung quan từ lờ bà rù cài vẫn cứ cả thà chập vô nờ mình mất nâng ảnh ủng chuyên như thế cặp chập vô nờ rù cài nâng ta xung quan thà nâng đi bảo nâng đi xảy chẳng ta nâng mất căn vô nâng mất chẳng hay ảnh ủng chuyên như thế nâng cứ chập từ lờ cặp xung quan từ lờ thành đi một mọt đại trường ca những nhóm sao chơi chân tử nó cứ là nộp trên như thế này hay lúc ra nên là bộ ông ta đang làm không lộ tới cơ bộ ông xong đại nữ ở đây sẽ chạy bùa nóng đại dịch thua tức càng tiêu đồng lột tục nóng cứ tục hợp sạch chát bọn xong đại em bị tốt dương school thả bài dịch tục tới cứ khăn đừng lại bàm nóng cứ chỉ tốt hay tục hợp sử một tự giữa hai đời nông mà cả tốt có cứ toàn là hà nâng ảnh hay bắt đầu bắt tiêu từ căn tiệm đồ tốt cơ ra dùng mẹ bắt cọp đã ăn bằng bảy bậc cả tiệm đồ tốt bao cứ bên đập biên cứ cả ở nơi cái này tương lai nè nó cứ chia sẻ cái này từ căn tiệm đồ tốt maintain là tiền tuột hay bên đây miền nơi ban nhà cả làng tới có miền nơi sama từ thể cả vô khơi từ tới có đăng score cho bạn thà nỉ mình tiền không robot đại mình tiền men chúng ta là tiếp tục không robot đại tiếp tục men xong qua tha chi ananta không robot đại chi ananta men xong qua tha mình sốc mình sạch không robot đại mình sạch mình lọ men nương ấy như cứ chi Phật Bồ Tát đại ca đại Phật đệ mình bồ phi phong sùng đại
nâu khu nông vụt bà lá sốt nâng cứ cả prai bà rùl cả kịch prà chạ bì thò mà chết nâng bà này tha thua tầng lai để cứ tục để tha xung dương xung qua tha khu nông tha sốc nông rô bò đại chì tục nâng bà này tha rô bò nâng vi ọt sốc mên tên nâng bần tay đòi mà nạch nây tật thể tới cả xung qua kịch bì chà rà nà tới đòi mà nạch tật thể nâng cổ rộp xung qua tới có khơi như tha vi chì sốc đòi sốc nâng cứ cả sao ở rộm ấy tình tôi đòi sự kể đẹp thân à mình khơi như tha rộp bò nâng vi prai bù tư ở tư xôn tư thể nâng chẳng cứ chẳng dương trời cầm nát đằng thua tương lai nâng tư thà ni tục ni hai đàn nông ai cả tục ni tư can tì lòng lột tục chẳng tư ấy đôi tu cơ lệ để cả là chất đại xâm khoa thà chị tục xâm khoa thà sốc ấy nâng sau đó chất đại bà cọp đòi tất thể đại cổp xung quạt nâng tới vậy có miền ca chạp xung quạt khó chẳng tới chẳng cứ bần năng vô nay này ca ọc rung chất đòi ca sát đạp và thua rồi bà phê đầm miền bà phía xâm rạp dương chiếm bút bò rời sẵn hay xâm rạp nè thâm ấy cứ dương xâm rạp bút bò rời sẵn thâm ấy được gửi thà bút bò rời sẵn đây chỉ nè mặt bàn sắc xa chả ơn mình dễ đo tháng toàn là hai ó toàn là hai yên chân tứ quạt sẽ đạp mình trôi thế nơi xa tại quạt mình bàn vô tha rom đại quạt vậy đại quạt chua từng ó nắng về mình men chia sẻ cái đây sọc vật bạc quạt hay từ lẽ băng về chào thế quạt nơi chập bạc can rừng từng ó nắng chập bạc can tháng khất khom tư chỉ diêm tư ở thường mới ở chuyện nắng ở việc ở việc xa vùng phua ở việc công càng tư vận tải sẽ ở đây tốc ta mau rươi rươi đòi cá tô mà nó chấm pua rươi từng lái nông nông đồng nào chỉ vượt nằng đòi này này toàn hà nữa năm nay này lô phe tô xã mô hạ nữa đại về miền nó có chơi ta vừa được tới đòi này này cá đê chỉ tục nằng này nông nông phục nằng chắc dương sầm rạp dương đại bà mình đợi thà mình ai tha dương chỉ nhận đại vật na nơi sự đại sốc mệnh tên dương từ vật na sự đại sốc tam lùm đầm dương nơi chi mình nuốt sầu mình toàn ban miền nơi pa nha đầm bầy ai đăng cho bác đôi chỉ bảy hà đại diện từng lái vận tải dương cọp chi diêm và để bán dương chi diêm chùm ra sự tệ pa nha nó hay thưa nó cuộc so từng lái hay từ thưa của sao đòi tăng chặt thà chỉ hai xôm ở ban từ can ti đồng lột tục ấy chẳng tới đòi bẩm nón anh đòi chu ông Presama Samput đại bọn ông đại Presama Samput bọn ông đại Presama Samput bọn ông bẩm pin nơi ba đồng mây từng lái cứ đầm bay bàn tra đăng chi Presama Samput chẳng cả na thứ bon của sao từng lái xôm ở dương từng lái nó tăng chặt thà đầm bay chia bạch trai và ban ơi cà ruột phật trả tục vô cư cà ở tên này toàn là há đây chia sẽ đầy sục maintain vì ở nơi cà và càn món ta ở cà và càn món hết sẽ đầy tục cứ ở hai sẽ đầy tục nơi tái ruột liền cài thì cà na đến nơi sẽ đầy và càn món tục mà hệ mi nên nơi không sát từng lại nơi nhiệt nhôm là tham sẽ như bỏ được sát lồng chặt từng lại nơi nhôm cà na từng lại nó cứ pro tài ca bậc căn năng ảnh cởi nhiều xem năng ảnh hay đường năng mình chỉ đường gì tới để dương thang từ cắt nư xong công bậc căn này bài năng cứ mình men chỉ đường gì tới đói to tai sắc xa dương chi diêm bà đại ban sắc xa đói ca chấm ráo nó sơ tập than cứ sơ tập than bồn cai về tận đi chật thô năng vô sơ tập than năng máu đã nó không chỉ vượt dương bị chà na nó không chỉ vượt dương pra mơ đòi nầy thô mơ đòi bằng nha ở khơi thả ta vậy đại bậc quạt nó không về ní chỉ tu ấy mình men chỉ tu tham ăn ta tu khlu này thế cứ chỉ tu rút về tận đi sanh nhà song khai vĩnh về nhiên đấy này này cứ chỉ riêng đại dương trời vừa phật năng hay đôi chỉ riêng sống đại địa tôn riêng cam ở đời thà sĩ đây sốc nông bạch chập bọn này ní dương có trời tế mà trời tế phơ đại thì cái đây sọc nông bạch chậm bắn ấy nhưng tàu ru nơi đã bạc cọp đòi côn ở thổ mình men ru nơi bạc cọp đòi kinh lệ bạc cọp đòi ca phẩm mát ca na đại dương phẩm mát đòi ca
ប្រព្រឹត្តខុសក្នុងសិលទាំងឡាយដោយអាសិលធម៌ទាំងឡាយព្រោះឃើញថាយើងជាអ្នកដែលអាសិលធម៌អញ្ចឹងកុំឲ្យថាទៅបានសេចក្តីសុខគឺថាព្រះនិព្វានអីអីហ្នឹងវាអត់បានហ្នឹងឯងវាមិនមែនជាដំណើរណាវាដំណើររបស់យើងវាទៅផ្លូវផ្សេងវាទៅផ្លូវអបាយទេណាហ្នឹងអញ្ចឹងបានឃើញបរិស័ទយើងអឺសំទោសបានឃើញ ប្រជាជនយើងអីហ្នឹងគឺនាំគ្នាមារយៈនេះឃើញឃើញមានប៉ុស្តិ៍ទូរទស្សន៍ដែលហៅក្មេងអីហ្នឹងឲ្យទៅផឹកនៅសុរៈនៅលើនៅលើវេទិកាហ្នឹងដើម្បីអឺនៅថាអឺនិយាយជាស្ពនសឺអញ្ចឹងណាជាអ្នកជាអ្នកឧបត្ថម្ភអញ្ចឹងទៅឧបត្ថម្ភធំដោយស្រាបៀឧបត្ថម្ភធំដោយស្រាបៀអញ្ចឹងទៅ ហើយទៅដើម្បីឲ្យផឹកដើម្បីឲ្យយ៉ាងម៉េចយ៉ាងណាវីដេអូហ្នឹងខ្ញុំកណាមិនបានមើលទេតែនឹងប្រទេសខ្មែរយើងហ្នឹងគឺប្រជាជនខ្មែរយើងហ្នឹងគឺផឹកស្រាច្រើនមែនទែនផឹកស្រាច្រើនមែនទែនហើយកាលណាដែលផឹកស្រាយើងមិនបាននៅបញ្ញាទេកាលណាដែលយើងផឹកនៅសុរាមិនបាននៅភាពភ្លឺថ្លានៃខួរក្បាលទេគឺជាហេតុធ្វើឲ្យសតិបញ្ញាហ្នឹងមិនមាន ខាត្រាប់ក្នុងបច្ចុប្បន្នការត្រាប់ក្នុងបច្ចុប្បន្នការទៅជាចំនួនធ្វើឲ្យសតិបញ្ញាហ្នឹងមិនបានចម្រើនទេខាតដោយថាព្រោះកាលណាអាសូរាហ្នឹងវាទៅធ្វើឲ្យប្រព័ន្ធខួរក្បាលយើងហ្នឹងវាដូចថាវាដូចជាលេងដំណើរការបានល្អជាងមុនណាណាវាទៅជាតែធ្វើឲ្យយើងចុះពេលដែលគណៈណាដែលផឹកទៅយើងគិតសិនជាមនុស្សធម្មតាវាចង់បាត់បង់ស្មារតី អីចឹងទៅហ្នឹងអញ្ចឹងកាលណាដែលយើងធ្វើអារឿងរឿងអញ្ចឹងអាខួរក្បាលយើងហ្នឹងវាអត់ដំណើរការនៅក្នុងការត្រេះរិះការគិតនៅក្នុងរឿងល្អក្នុងការគិតរឿងដែលជាកុសលរឿងដែលជាប្រយោជន៍រឿងដែលថាអនាគតណាត្រូវអ្វីគួរអ្វីមិនគួរទៅវាគិតតែថាគិតតែរឿងផឹកសប្បាយតែប៉ុណ្ណឹងដល់ពេលគិតអញ្ចឹងដល់ពេលខួរក្បាលយើងអាសតិបញ្ញារបស់យើងហ្នឹងអត់ដោះចម្រើនទេ ព្រះអង្គសម្ដែងអំពីទោសនៃការផឹកសុរានៅក្នុងសង្គីលកៈសូត្រមានរហូតដល់6យ៉ាងខ្ញុំកាលណាដូចជាមិនចាំទាំងអស់ទេមានខាតត្រាប់ក្នុងបច្ចុប្បន្នដូចជាខាតត្រាប់នៅក្នុងបច្ចុប្បន្នយើងនិយាយក្នុងទោសនៃការសុរានឹងយើងឃើញធ្វើឲ្យការចំលោះបែកបាក់ហើយមិត្តភក្តិអីហ្នឹងទៅហ្នឹងហើយក្នុងទោសសុរានឹងគឺសម្ដែងថា ធ្វើឲ្យខាតត្រប់នៅក្នុងបច្ចុប្បន្នធ្វើឲ្យមាននៅចំនួនធ្វើឲ្យបាត់បង់នៅសតិបញ្ញាបាត់បង់នៅបញ្ញាស្មារតីបញ្ញាអត់ចម្រើនទេដូចក្នុងរឿងក្នុងសម័យព្រះដ៏មានពភៈក៏សម្ដែងដែរតើតោងរឿងសិទ្ធិពីរនាក់ប្តីប្រពន្ធក្មេងជាក្មេងដែរការនៅជាសិទ្ធិសិទ្ធិហ្នឹងបន្តអំពីពុកម្ដាយមកទេខ្លួនឯងហ្នឹងមិនមែនតែរោទ្រព្យសម្បត្តិអីទេ ទ្រព្យទទួលពីពុកម្ដាយមកហ្នឹងគិតតែពីផឹកពីស៊ីពីអីសបាយហឺណាសបាយហឺហាអញ្ចឹងទៅដល់ហើយទីបំផុតធ្លាក់ខ្លួនក្រពុកម្ដាយហ្នឹងដល់គិតថាទ្រព្យហ្នឹងវាមានច្រើនណាស់ណាដល់កូនដេកស៊ីប្រមាណជាតិហ្នឹងវាមិនអស់ផងអញ្ចឹងក៏មិនបានឲ្យកូនហ្នឹងទៅរៀនជំនាញឲ្យធ្វើការធ្វើងារឲ្យ យល់អំពីអីអីអ្វីអ្វីទេដល់ពេលខ្លួនឯងស្លាប់ទៅដល់ខ្លួនឯងស្លាប់ទៅក៏កូននឹងចាយទ្រព្យនឹងគិតតែពីផឹកស៊ីឲ្យដោយថាចាយវាទ្រព្យសម្បត្តិនឹងដោយគ្មានការគិតពិចារណាដោយគ្មានការទុកដាក់ត្រឹមត្រូវថាបាត់ថាចាយវាមិនចាយសម្រាប់ចាយវាចិញ្ចឹមជីវិតអីនឹងវាមិនអស់មែនប៉ុន្តែដល់ពេលយើងយកទៅចាយនៅក្នុងផ្លូវខុសឲ្យទៅរឿងនេះរឿងនោះដែលមិនមែនជារឿងគួរចាត់ចែងណា អញ្ចឹងទ្រព្យសម្បត្តិត្រូវគេបោកខងអីផងវាអស់ទៅវាត្រូវតែអស់ទៅហ្នឹងទ្រព្យសម្បត្តិហ្នឹងវាត្រូវអស់ទៅដើរសុំទានទៅហ្នឹងហើយថាតាមពិតអ្នកហ្នឹងត្រូវមានឱកាសនិស្ស័យត្រាស់ដឹងណាត្រាស់ដឹងជាលោហតអាចថាបើបួសទៅជាព្រះអរហន្តផងតែដល់ពេលទៅផឹកសូរាអញ្ចឹងទៅធ្វើឲ្យអាបញ្ញា ឱកាសនៃការធ្វើរឿងល្អទៅផ្សេងៗហ្នឹងអត់មានទេព្រោះយើងនៅតែកន្លែងសូរាហ្នឹងគ្មានបណ្ឌិតណានៅកន្លែងសូរាទេហើយផឹកស្រាហ្នឹងក៏មិនបានក្លាយទៅជាបណ្ឌិតអីដែរ
nắng dân nị dây riêng thì ảnh được tất cả bên tay bây dân nị dây không sùng cung dân không bên ấy à Sora nấy miên từ giờ vậy Sora cả đời riêng tháng năm như anh ấy đi cả đời đấy xin xin sao từ chỉ riêng khan bây giờ xin tặng ạ tại Sora nấy đời dân khuyên tha vì sờ cho bà bên đó vì sờ cho bà dân tới vì ra cho không bật tên nắng hay bỏ ở vị trí chôn dân nó cứ chuột cho mua chỉ nẹp Phật Sora nó lộn đạp lệ đài hỏi như này thì dân Picharana tới về khá cái tháng về cái tết điều tháng Phật Sra vậy dân tới ai thành vậy tháng Phật Sra nó Phật lôi được bọc kê ta mình ban vô lôi được bọc nè mà Phật ấy nè cho bật tha mình vô lôi nè nà mà Phật mê nè anh bật tha vô lôi được bọc luôn ai mà Phật mê bên tay thì mỗi việc thôi ai ăn xong được sọc nấu con ông sùng cung nằng miền cả láng nữa camera đã ắt lên này phía ăn xong được sọc nấu con ông sùng cung nằng về cả láng về cầm cua xá nằng về sầm bồ tại đài đường hàng xá hay vật tê chia được bao nhiêu nó có về sầm bồ tại đài nè cò vì ai thật sự chỉ cò tràn chẳng đại là sai và sai dân cái tập vì ban trọc sầm bát ấy thì tôi gì máu thật sổ ra ấy xem xe nhây chẳng tử đột nhiên trong cái này ấy đôi khi khá khơi nhà đầu thơ rừng chân chân tràn này thầy đập về trong cái này mãi đôi thằng ca nó bị khmê nhây khơi nhập phục ấy gót hôm xa ấy chẳng tử lớn nó có gót mình chọc đây là ngày tại ca gót nó bị thì đau mấy khi nhông cả na mà nó bị khmer nó cứ thật sự ra hay cả na để thật ra hay mai ở nướng tay để chụp khnì ấy xem xem làm bờ hơn xa ấy chụp khnì đo thân nặng vay khnì ấy chả ở nướng này chẳng nướng sự ra nè chẳng thua ai thua bắt thay vô lúc thằng ai thật mẹ bàn tay vì khát và do vì bắt bò đo khmer vì bắt bò đo sầm cung chẳng nữa hay nè đại bậc ca nè đại sai tiệt tôn là không nướng sự ra xem xem nè đời thay kết tha chi mà chat sponsor chi nè ông bà thom chẳng tới có chi diêm sai ao tới đầm bầy tại prạ đầm bầy chăm chỉ vật ấy xem xem chứ nè tại bà sân gran tại đầm bầy chỉ chăm chỉ vật tê công ở group gran hay mình bà chăm sai ra tê pru về miền bà ấy nâng ra nâng đời dương miền bà nâng ra nâng vì dân kịch mất thà chi bây giờ chứ dân chi bộ cô lọc rõ cái này để dân vô bây giờ pi sổ ra này vô bây giờ pi sổ ra này thật bất thà dân ở ban phật luôn ai cả đời thật bất thà dân ở ban phật luôn ai cả đời với hạn dân châu rùm chi mình nuốt ạc rõ mũi đấy để thà thua mình thua ạc rõ được luôn ai thế bên tế nay non mà kia thua nơ rừng ạc rõ nay non mà kia thua nơ rừng ạc rõ này cứ ai dân bạn phật thà này mà phật mau ấy chẳng có bán này cô dương cả na để dương can đọc sra dương mừng hai dương chia đặt ra dương chia idol là dương tới dương sra dương tới về hạ bảy đôi chia nè phần hai tha phật tử nè phật tử ấy chân tử nắng cứ thưa ai phía nè trở lại cho thưa ai phía ở sân đất sốc mà không sùng cung mấy nắng phía cả làng chạm chung lúc đấy tra anh cũng lại trở lại cho đấy tra anh ta dương khơi thay đất sải thì khát trọc nó không phải cho bọn năng tiệt thật ba ư kê ở chả nơi chân tầy thử ai bà nhà sẽ tệ bà nhà nó mình cả tê tập hợp làng về chứ nè chân bình năng chó hề tệ tương nâng nâng rường bà thua nó chụp nơi tương nâng dây đường xung khôn mình tích ấy cả nà đại dương thật tay sô ra chân bờ dương tha Phật Sư Sa Sơn Na dương chỉ niệm căn Phật Sư Sa Sơn Na cứ chỉ Sa Sơn Na là bỏ rót Sa Sơn Na là bỏ rót ai bên tai bỏ đời sa là bỏ dương Phật bỏ đời sa là bỏ dương sa tại chỉ niệm Phật Sa để Phật Bồ Tát sám đại ta sau ra nó cứ chỉ hai đời nam ơi tất cả nạp bài dục phum chỉ hai đời nam ấy khát trọc sám bát khát bằng bản nhã nó không phải chấp bận ai dương nó tự út cái đại thì dương chỉ Phật Bồ Tát Sa Sơn Na chẳng từ dương thay dương chỉ niệm căn Phật Sa Sơn Na bên tai Phật bằng riêng tha cầm ao phật sổ ra cầm ao ao cù từ căn nó sờ cứ vi chạm nó ca phật nó cứ đứng sờ vâng cứ sổ ra năng mày lại nữa dương ở miền bàn thờ thì
Vì khó dân tự trị o chúng mùi năng sát sản đó tới xem xin tiết đời ạc đăng thật luôn ấy càng sát sản ấy vẫn phục vọt. Vì khó dân kết thà năng sát sản nào đời về riêng đó thà mình sợ miền bạp miền nẹ chùi ấy chân tứ dân kết tháng cụ tự càng sát sản năng từ vì sợ bà ấy chân tứ vân tay cả phân nơi ta chỉ cả phân á thì bị lọ dân tiên toát đó thà dân thỏa mà đá dân tiên nơi ấy mình phùng mà đá dân vì khó còn dây bị cà bớt còn đã tháng con ai trụ tháng năm tư trụ bà đấy tư thì con mình dây chẳng thế gặp tháng ấy ai cũng trụ tháng năm cũng trụ bà đấy việc rõ chẳng đôi không có sạch sàng chẳng tạp tháng ấy cũng thôi chơi đứng đi việc ba bình người ba đọc về dương không chật tháng và phụ sạch sàng sẽ gặp bạp sẽ gặp bạp đây hãy đọc về chẳng dương ta khó cho mỗi này phục dương bị ở phần máy ta mai ở có sẽ gặp khó đây vẫn thấy bởi dương thật vừa đừng khó mến mình ai khó các con đã bắt được tam thời cái đại phật đấy trong một sát sanh đôi khi này đấy nhưng mà sầm lấp sát mùi tức thay chỉ đường bon đôi chỉ đường bạc nhưng tới sầm lấp thì vẫn đẹp ở tây để cây trăng hoàn sọc đá này hay như tập phật nó sửa ra để chỉ thưa hai đền năm ở dương vùng về nhỉ phật cần thấy tại phật thấy việc ca từ đứa ạt của so thêm thế nhỉ thà ta về chỉ ba đôi chỉ bon về chỉ đường lọ tới hay pre sờ sờ đấy và sân chỉ tu ông pre mình tên ta cu sờ sờ nữa ca phật nó sửa ra đấy về on tiền ca nâng thuốc bạp bọn ấy xem xin chẳng ọc không phần năng chứ chẳng ọc dù lắm chẳng đọc bê bò rời sạch dương đôi thật bê khá chai chai dương tới còn miễn ban tưởng côi sạch đạp thà ở bờ xoang lộ xong đáy bì đôi thật lộ xong đáy tam cầm bì đại ban cột ra bột tà đầy ca máu thà bà bút xong đáy mấy tì còn chê tê đăng cô tích tui chẳng tới thì còn có may vô được luôn anh tới may vô để đập bên chân về mũi về chia phía miền này bằng hai mũi tiết dương về ở bàn trôi từ bẩn đất sai cột bẩn đất chân về ở che chân ai hay dương che từ bờ thanh sẽ đầy sóc đây mình đang hai năm này ban sẽ đầy sóc mình tên thấy rộp bột sơn nám che từ cột to khi nào tới về đang thay một post này ai kêu mình tên che từ cột tam khnề để tha thọp từ cột bồ tát sát na hay miền sát thiên miền ca chư bồ tát đây chư tha bồ tát bất chỉ miền bất mệnh vận tác mình prom tha sắc sa tha bồ tát nị dây ấy đâm bay bảy giáo ấy và bây khắc con vô trong tha bồ tát sầm đại pi để tha ba bồn ấy thì vẫn đang ấy vận tác nị dây tha ba bồn nó con mình cho ba tiền con đang tha ba mệnh tên mấy phần bây khắc con vô cạn con ai nhá tha ba nó chơi tha con anh nói về ban sẽ đập họ ban sẽ đập chẳng hay ban khôn số máy cào mình nuôi hoài dụng cào mà rồi cho nam nó bờ ca ta hạt đằng rồi bờ bột cứ ẩn bột ẩn mà ta hạt đằng lơ pi mà sàn cho nam rồi cái thà lơ pi mà mờn lơ pi đập mờn nó cứ mà sàn cho nam nó lang tới nó thôi cho pi mà rồi cho mau nó bột ẩn ta hạt đằng không rồi gì rồi viên cà này rồi bên đây mình nuôi hoài dụng tay pí cái lá nó với ca sắp thọ một chỗ để thọ nương phổ phật ra đằng cứ sầm đai mình ai nom sát đằng người rồi phật cha tục bàn phu chẳng đợi khôn sầm mai dương nick coi mình nuôi hài dụ khai ra đó mà rồi thì đa lên cái nè chẳng cái lẽ bom mình nuôi nó bị tra chẳng hay à lời trời nó thất bệnh thầm miên mấy bên tai về mình nghe nè đằng phu à rương trời nó về mình chỉ rương đằng hay phu chỉ rương đằng nghe bờ rương nghe mến sát lông hot cả miếng sẽ lấy tục bạt nà bạt này rồi sát từng lá sẽ tập thân sẽ lấy sọc đôi khi phần đa gran tham ăn đằng hay chờ từ ô tô tham miên nẹt miên bồn này cả làn tức tam phất con thân sẽ lấy sọc này không chưa phần tái đa xa cọt đã đằng thà nắng về mến chỉ hai đẹp non mà ban sẽ lấy sọc mến tên tê về ấy tôi chỉ kê chui ban mến tên cô anh nó bà ở nên phần tái mến tên về miền này khi mà chui ban đấy bởi vì mình nãy cái mong coi chụp ở dương ô thôi tầm chụp bàn phần tay mình nãy cái mong coi chụp ở dương cái lúc này bán nè chụp mía ơi ấy chẳng rồi ta ở bàn bắt chia chủng ngư à đừng bắt chia chủng ngư ní với tới trong lúc bạc bòn bao giờ bờ sân chỉ bên cái mà chui cái đài đấy phần tay ba rồi ta bảo ăn mau cái đài để phần tay bảo view ca đồng pi cam kháng nữa chụp ăn mà chụp cũng việc chị bà bàn này bởi vì chỉ phá là bạp đại vi cả làng
Nhưng về tựa tông rừng cam phòl, này hai chị cam phòl. Cho đôi rừng nhôm đại cột bị ca chân đập xám còn để trâu xoal phật tịch nên cột ai ngập chỗ bàn rồi nhé nên hỏi giờ giờ. Vừa năng cái nào? Cái nào vừa đang tập tập hiệp năng ấy về mạch mà ấy maintain thế dương vừa bà thà chân tư. Ai pro bà pin ha bài năng sớm mai nấy vừa vừa đôi mình nghỉ khơi nhé vừa nghỉ khơi nhé. Thì đôi tựa tông rừng mình nuốt bị ca hay ai đào bàn nó rồi thà lột bọ nó bọ mền bọ tằm nẹt nó nè nẹt để tơi bị ca ấy mà cái nô nó mình thấy vì mình đào tằm ngó đào tằm mùi vậy chẳng vì mình đằng mày đằng mày đào mùi đằng mồi nè bị chia tằm mùi pi nó hay nẹp xen tiết rồi về nâu thì chư thầm đà ta đi cái tế nó ta đi cái tế chẳng ngờ mình đuôi nè ta phê thầm đà tới chui mạch bàn ai sầm nôm po ao gì ta dưng vậy tới vừa miền này sẽ đạp lại nó dưng vậy tới sẽ đạp tới này ai nó pro vừa ta dưng vừa toàn đây ta vừa miền sài gòn tí mũi miền sài gòn mà phìp tràn chân Canada miền sài gòn mà phìp tràn kìm đây ta bên này dịch cúng nó còn ai khơi dưng ta mòn nâng vậy bị ai dưng tới chân vừa tới prape về lì ai dưng ta dạy chào thân tức là lâu cái nào vô video đang thực cảnh đi tham trước đập chân tiết lập bay là đập chân tham tiết lập bay vậy chẳng từ ở pro nè dạy ca bất việc lo lập bay pro ấy dạy ca bất với anh dạy sau tam kiện lại thì nè với anh dạy sau tam kiện lại dương hay môi tiết nó bên năng này với anh dạy sau tam kiện lại dương đây tham bọn dạy sau tam kiện lại dương hay hay nè đại ai đời thà chưa đời thà là bay cứ ban này thà đời thà ai khi sờ sờ làm này ai ca phải vô ca phải liền đấy cứ ăn nghe gì co sang luôn đây nè đời thà nè là bay mà ông lục sầm này thôi đọc mà phê cho nam mấy ban miền mục tị tuổi vừa khang trên bộ đà ra tiếng đấy bộ đà ra với khác cái to số ai trong đập pram cho nam mấy rồi cái khác mà cho nam pi cho nam bay cho nam pram cho nam vừa ở tối hay vậy đó ram của mũi chân nam vợ sang ở đó đập chân nam này cứ cái ai miền mộc khải lại là bay khải bên tay chụp ca sầm đài thôi đấy pro men men chỉ riêng pì ru ấy thế sầm đài thôi đấy chỉ riêng đây bỏ sàn pì cà bớt bỏ sàn pì cà bớt thà ô thôi tầm mình nó chuột thôi chuột nhưng tới dương tới đó dây than này nó mình men chuột đi ta bớt này nó sầm đài anh ta nè ấy chân từ đập pì nè tầng ở khnien nó khơi tháo ta bớt này nè nó chuột chuột ta bởi vì chẳng dương bị chăng kê chẳng vậy chẳng tới xong thật kê mình sẽ đạp bởi vì hết kê mình sẽ đạp tới rồi anh vậy tới chẳng tới chẳng cứ chẳng sầm nôm po ơi bo thì san từng lại nó sẽ đạp nữ bởi tham mình sẽ đạp lột á tao can bậy đợi vô mà ăn mà nè tao can bậy đợi vô mà ăn mà chẳng mà pro thạc lại lô tháng lô chơi từng giây nè nay nó bỏ ra từng lại nó cho tôi không quan tới hay rô bay đỏ mà rô bật trái bay đỏ mà hay vô lõ mà bật thà trong đăng vì nay bật sáng cứ an vì lệ mùi tử đỏ lệ đỏ bay tử không mài dữ nữa cái này nắng bỏ ra sạt nhiệt nhôm nắng thứ cứ nắng khơi nhai thà vì nay bật sáng mấy khắc nè hay an hay như nhá ăn vô tiền nắng an tử hay an từ sầm rai ban nay rô bật lấy mình sẽ an đi chẳng sầm nôm po tới thà bà trong đăng cho bác ở thà vừa tục chặt đó tháng lột về khá là gì là mày bạn bằng tục còn ai cắt việc còn ai chẳng bay đỏ miền à sao không ai thế nàng chẳng bờ dương trong thuật chỉ nhẹ chết ở sạp lột tao ăn con này hay bọc chèo ăn thế mà sạp lột rồi bọc chèo là nè rồi lột cứ bữa sáng cứ miên con trăng thay chai làm đây thôi nàng ấy ở thà nhiệt nhôm thành lại nó còn là vô lấy chân tư giờ bàn sọc xa cho bà lo mà ngày giờ lại ta côn cha là như ở nhà bàn AC hộp chọc chân tới bây mà ngày cứ ở đây chẳng vật sáng cứ chụp nẹt đầy miên pe tầm đấy anh chẳng vật tai bị đỡ cứ tra bưng lơ vật sáng này anh chẳng vật sáng miên côn trăng tháng tra đằng hạ ở đây ta ai hai nẹt đặt tay áo máu khơi nhau thò nằng bàn lại đôi khi nằng lộ đại chẳng vật chẳng an vật chẳng đang bị nầy lốp an pi lệch mũi đỏ lệch đỏ bầy từ hay bởi chẳng đang tha sao chỉ đường không nói sớm mai bây giờ phong sớm nay mấy khác
nè từ mơ sâu pi lệ chắp pi lệ đập buồn từ lâu từ đó chết sầm bờ từ hay bờ bể áp bị thom cũng ao chết từ áp bị thom cũng xây tê chứ từ mơ chắp pi lệ bài sắp ở chết sầm bay từ hay bàn tay sầm prap than sầm prap này đây mình riêng từ an từ cứ vào ăn vô tê chứ bờ trong bờ sân chia bờ rì san từng lái này đây mình sẽ đập bờ song sầm lại thua nắng bớt chỉ chạy mấy cứ từ an từ vô lại tại bờ thang an hay ăn vô tê à nắng màu mà sao kê vậy? Có về đại lư, atman như vậy từ hai tuần mới atman đường mất, tiền sân à? Tiền sân, tiền sân, trăm bằng vậy kia, chót trăm bằng vậy kia. Ban dừng hạn vậy này từ thà, lâu atman trong vậy bị ai vậy? Cái này này chỉ chặt sáng sáng. Atman từ tiền bị trái bị đọt, đặt luôn ai hay, mình prom sắp hay mọc sắp chắp tay cầm họ. Nè, chẳng vì at ai vừa ai đi chầm ran ban thì, chúng ta dừng at sâu sắp. Này bọc kia này dễ bị đầm bốn dây chặt tay cầm hoa na mũi bình thường hai dọc mọc chặt cầm hoa dọc mọc từ đi dọc mọc mẹ đôi riêng phải chụp bón riêng đào tây như này để cầm phong tài cát lang là không một Facebook đài cát lang ông pi dễ ai chấm được bộ âm ồ cái này bộ âm ồ nó cứ chăm sắp rốt tay cầm lại nó đại vì ai nhăn oi nhẹ sắp nó tu cầm hứng rồi có ai thua oi nhẹ sắp từng lại nó chấp aram nè đối với riêng đây mình cua ở chưa riêng mình men trong này vậy thôi riêng đây mình cua chưa đại vì cắt láng riêng đây vì mình ai cắt láng hay riêng đây vì mình ai cắt miền mình thấy có từ thon có từ bằng ho hay có chi riêng này vậy chi riêng bình châu thôi giờ mất ok nó sao tức cứ thà và hai chị miền cho nó riêng khai hay chẳng tới vì mình ai từ ruột đây có này vậy thôi việc ai từ rồi ai chẳng từ anh nó có đại chi ca là giấy bọc cọt làm bây giờ cái chạm làm miết tịch ca bọc cọt hết cho đầm mới làm nhiều tới bàn lôi cùng lại bàn lôi rồi có chung cá có tới chạm cùng ho có tới rock video na đây là giấy chạy trong năng riêng ai mũi hay ai thưa ai put bỏ sẵn năng rồi cho làm hết tu cùng hắn xé chế cho mơ cọt bàn ví dụ cọt bàn lôi thế nhé đây riêng môi trường nước đây riêng là kêu san tự chia bắt bọn lại tới bàn put bỏ sẵn bộ mẹ thế đi riêng thay sơ thay chẳng ray rồi có bị tổ xe chết chán khi kê cắt to chán hay kê cắt tay cái này clay clay đây bị ăn mấy khlâm xa thì chúng ta kê dứt bết tầm mắt đứt bết chẳng ray ăn bán sắp hạt ta kê trong này dây không này ấy chẳng ray nâng ta chẳng ray nâng chẳng ray không này ấy đối với riêng lúc lưu xa thì chưa có người ta thay sơ thay chẳng ray mình tay mình men mình men là dây trăm chục phút nè để bắt lại bắt sơ rồi co ngày sơ lần tê lần này nó có trong này dây tha put bỏ sạch dơ này vô ngày sơ để chỉ ngày là o bỏ put sạch na để ăn ăn nhặt ở bị khổ xong tiền lại nó sẩm đen để pha để mọc nó trong ngày sơ rồi co bỏ được sơ xem xây nó rồi co chỉ ngày để put bỏ sạch tiền lại nó nhăng cột sau ở cát lang rồi co chuẩn bị chất bọc lên ai nằm bay xem tiền sơ nó chị thay chẳng rầy, ta phải tới cất trong này dây thang, phút bò sát từng lái nữa, cất dọc thay sờ nó, tôi chỉ thay quan sơn, tôi chỉ thay chỗ à rẽ ta, tôi chỉ thay bô chia danh ipc những thứ, vì cất tôi chỉ thay nó, tôi chỉ thay chẳng rầy vậy nhỉ, mà ta cất mình ăn này dây không lấy tha, thay sờ đại phong, rồi có miền nó không có thật sáng chỉ thay chẳng rầy tê, cất này dây đo đường, anh nó quên tê, còn thế nét đại tự cất video nó có thể cắt clay trong tay phía thay sau hai chàng gái ở mắt các video Facebook phía này sắp máu ở ban bị cha nè ở là ở ban sẽ sắc xa ông pi đam đầm bôn rồi co trong mình chọc nó cắt từ vì đầm lại phim nữa mấy ban này dây chân hai sau hai chàng gái yên chân cắt dốc gì tu gì pay yên tử bắc cần như chân tử đội miền mà dạy tròi tròi mà tiết miền là cù sao mà nãy yên tới kêu chi diêm trong cùng ho mình tích như này vừa tập ho ấy vừa ok vô trần lòm chẳng cứ nhịn nhôm từng lai nắng để sập rồi có tu sơn tam rồi video để cái cắt to clay clay nắng cùng tuần al dục vị chi cả hai thay dục vị chi như thế này dục vị chi tì bưng á nè giờ tôi từ spy rồi phục đam sao nè tao video nắng phục phục đam cái trong gì bị ấy cho từ sập cho từ xa xua rồi có nè cho từ rock nè đang ở tôi một khách này xua tha ta lúc này dễ trong mình làm mệt
đầm bay ơi xoay vô đầm bay ơi miền phía phía xoay được ở đây là về chân tới với anh miền tầm nó cát lá thì bài dân phơi bẹp nằng mà tay dân anh chẳng ngày đòi cho cho tay bị phía thì mấy tôi nhận thấy dốc mọc chỉ riêng chuột này đôi về khla hai chân tới riêng đây mình cua cát lá đây mình cua chuột này dân từ bằng cát để chỉ chùm luôn thì chia ấy chân tới hay dân phơi chân vì phơi ơi phụ đại cùng phong tài rốt à chi cam tam rồi dẫn nó căn đại ban đầy căn đại ban chật chi dân phơ mà đo hơi mà đo chết chi mà lực tự pi lực thằng tác bài dân công tư trai o công tư tu sơn a video cắt dân chi dân cắt đồng thoi ca tam đan video phụ ở nắng vì phơ ơi phụ cắt nắng lên lên rốt si ban tam rồi dẫn phơ được ở nắng cắt từ bằng cả đường xe nhảy thằng tráng dân mình tại châu luôn được ở nhỉ đợi nhận nhôm bật bao sắt từng lại đặt trang cắt mình sơ chỉ ban sắp bật thô cắt mình sơ chỉ ban sắc xa liên suất nộp thô từng lại xem xem như thế công công tân a chưa tại riêng đại kỳ đất nóm ở phía bắc à theo tôi được bón bò đi sang từng lại sẽ tận đằng hái từ đằng làm việc phò hái từ dân phơ mới đấy sẽ tận đằng làm việc phò rồi bọc bòn nắng từ dường chỉ riêng lẽ bằng là tập sản bàn tay tôi rồi bọc luôn nó làm bài kịch hà nặng bàn sẽ cái đầy sốc đói ca chậm nay tập rồi bọc luôn ai anh nắng à hai bia nặng bàn pha làm pi cả lẽ bằng rồi bọc luôn ai anh nét bia nặng bàn sẽ cái đầy sốc nó thông chân nặng mẹ nó nhìn nhau chẳng dương chỉ nét đa đôi chỉ nhôm này dây mình tha quạt bật thân à nơi thàn xuống nó là xa tại miền cà vô khơi thà xây cái đầy sọc rồi bỏ quạt thông thay bằng phật nó xây cái đầy sọc đập quật bật quạt nó cứ cà ban tờ cà nó không thàn xuống mẹ nói nhỏ rồi đời vô khơi thà bền là biến dương thọ tờ chưa to khnề mò tha sồn mấy này nhở thọ tờ chưa to khnề mò tha nập pin sồn tôi chỉ sưu tao với nhau mà chẳng tờ đấy mấy này nhở pro đời nhau vô khơi tha nập pin sồn chẳng tôi chỉ sưu tao với nhau mà tờ đấy ta đã với nhau khả năng đấy nhau cùng phong ta miên nó sẽ đầy tốt hay nhau cất tha mình ta nhôm mình nẹt thì đòi tràn kinh chân mà đào chẳng hết đấy kết tha về nơi dương miên nó sẽ đầy tục hay chẳng cứ phơ bon của sao ao tiên đã xa xa lên trên nước nằm bấy ban tổ căn sọc cả tệ đại chi ti để miên sẽ đầy sọc sọc bài mình của ba đòi ca rô xì cứ bỏ ấy cứ tập tập mòn ấy ao miên cha chư ấy để nè hay vì ăn lòng bạc với miên tài sọc hay năng sọc chẳng có bật thân à tử ta đập bê dương xùm lăng tầm mơ bê nập biến là dương tha nập biến xôn tử vĩnh đập bê chẳng dương kết tha đức bê kê nhây to nê tha nập biến ăn miên cả lại xùm bà dây chẳng chỉ đám chẳng tiết tử chẳng xùm rạp dương đầy dương kết cực bông tài chuộp sẽ cái đầy tục hay dương trong mang sẽ cái đầy sọc á chân dương có cơ tha miên tại sọc cả tệ xu ấy đại chỉ ti đại sập bài chỉ ti đại ban là sẽ đại sọc thông thể mấy nè nhóm phần tái nhân nhóm tự đăng tha cả na đại miên cao tự tầm miên nữa sẽ cái đấy làm mấy nè nhóm cùng na tê vật đá cả nói prong cả nói cả nơi tầm miên nữa sẽ cái đấy làm trong vòng phật đoạn đài còn thầy về như là clay và nọ chẳng nữa chẳng dân ca nó không cùng nát mình nữa à dụ dân tịch hãy có làm phần tay bà sinh thì dân miền bon của sao bon của sao để dân phơ máu ai được ca chia tê và đà anh nói xa dân anh nói ở ưu thọ đó thầy dân khơi tha cùng nát mình nó tục á chẳng dân có phơ bon xem tới đồng bay ban tất cả than xuống hãy có ban mềm ban mến đập bê nhôm tất cả nó không than xuống ti bẩm phật nâng đòn nấu ở hà dụ nấu tê và đa đỏ đàng mến đấy nhổ
dụ tê và đá đó đáy bà sân chỉ ban thơ bôn cổ xoá thêm tiết vì ai thật nó không tham tê và đá nâng rồi có lơ nâng thêm tiết anh nâng vì toàn bà mong sẽ đầy tục vấn tách vì chọc mà toàn tiết vì được nhiều thật là mơ đường phía vì chọc mà phía chẳng tôi đã phía bằng chọc tôi tại dương từ căn ti rụng lột tục mẹn tên cả hào thành nập pin nâng ảnh thế mà bà dô lời nhóm khơi như thà nập pin nâng mình mến chỉ được bỏ đầy nhóm cua khai chì bà bà khả nạn nếu nhóm mến sẽ đầy tục cổ bạp dạng tên cà chắc chư slap thay khai sau bạp dạng tên trọc xong bát đai bị bạn không nông ca xoay nhớ rố nhớ tới mà chỉ vật bỏ dương mà nông ní cứ rô sọc một khơi chứ mấy này nhớ bà rô và bà rô đây đập bê nhôm đó là miền vây chạc chủ rìa thay tiết cứ vì chụp tục cằn là trả ơn tiện tục đòi cả chư cặp năng thay tiết mấy này nhớ bần tay đập bê nhôm từ ca chỉ tê và đá cả đói bần tay ảnh tí bóng phót bà rô và thôi chôn là bỏ dương chôn cá kết rừng lõ chôn cá kết rừng ạc rộng chôn cá miên chất chi của sót chôn cá miên chất chi ạ của sót chất bà tật cá chỉ tê và đa cả đáo chôn cá chú lụ vùng vây nó không ca mà cùn chú lụ vùng vây nó không ca mà cùn sợ bài hô bế lịch thơ của sót thèm chân có plot nơi kẻ tệ nâng ạ chân có một cát nó không ạ bài gì phung tiết của bạn này cát nó rụ của bạn này chân hay ai mà cát chi mà nó tiệt cát chi mà nó bàn tiệt hay chẳng ai sẽ cái đây tục để nhôm thọp chua pi mà nô không cao món nào về màu về nhảy về nắng này về màu về nhảy khinh khinh về ăn tiền ấy nhộn khinh về ăn tiền ấy từ hái đôi lùm cha thà từ hái màu về nhá từ cả hái lô prap tha và thôi chôn dưỡng từ căn làm hài giúp phum tràn tràn chân từ sọc tệ tiền chẳng à từ hái tập ban sóc mà play hay mà ca nó sẽ cái đấy tục vinh play tập ca nạp bài gì phum là hồ chân này hay nâng ca mình trong ban nâng à ca lẽ ban sẽ cái đấy sóc không sóc cái tệ su mà play nâng hay rum lốt khăn pro dương khoal để tập ca để xem xem nó pro miền nó ban chặt khăn cái này nhở miền nó ru về tình yêu xa nhà song khai với nhìn miền nó chật miền nó ấy chỉ đám nó mày nè tới bề miên là ca đằng rương ra xây xây nè hai còn miên là vật đây sân thị ca ca đây chị đào nè to tờ tiền mẹ nè nó biến cứ rụng lốt nó ai kể lại để non ao ca tiết cứ lô phe tô xạ mô hạ nâng ai hay tôi nó biến cứ rụng lốt bịa than nó biến mà này thập hốt nó cứ rương rụp rớt rồi bỏ sạch lô cái nè rương rụp rớt rồi bỏ sạch lô có cứ toàn là hà hay toàn là hai này ấy pre sama samput đó nhôm chưa pre hay nhôm chưa pre sama samput đấy chưa còn chưa trâm tại thơ tiến còn chưa trâm tại thơ tiến rồi bọn nhôm chưa trâm tại thơ tiến propot mình men ca tra đăng robot propot ca đăng propot bọn nói chia số mét thẻ tạ bọt nó đa sẽ đầy tăng vật na robot bọn đồng bốn ấy nhôm phong ca nó phong trong trạc đăng luôn ai nó không khả nạn nó rồi phát trả tục luôn ai nó không chết nó bàn ta phong bị trả nà tha bởi giỏi ấy đời ca rồi phát trả tục mà này ai chân phong sốc chất to su nâu buôn là xong khay mà sàn cam tiết đầm bấy non sát tầng lại nâng ấy ta can tiết đừng lột tục đà cô cứ bèn là biên nâng cái này nhớ chẳng là nhớ mơ bồng non rồi bỏ bèn nhưng mà thật ra chẳng ở dưới tất cả thân xua rồi coi chẳng vậy nhớ nhớ mấy bóng non rồi bóng bóng xa mà xa bút bóng bút á bóng bút ở dưới thân cung rõ ngay nữa ngay bóng non ở dưới bàn thân xua rồi coi mấy mân tỉ cho hai đấy bàn bóng bút mân bóng non ở dưới bàn thân xua nhớ mình chẳng hỏi để dân vô khnề từng ao khnề thả phổ bút mình bán nhôm vô từng ao khnề thả than xuống cứ chỉ than sọc mày nhé cho mấy bán phổ bút mình trăng ao dân từ cả than xuống
cô bẩm nong mệt tên đó nữa, bàn tay bò tam đầm na phao đôi lồng cha, sầm đài chứ đầm na tập can ti đầm lốt tốc bò cứ phải nạp tiền đó người ta là sai bòn nè, hay thợ bòn tới, à bòn nó bị ai phao luôn về tới nhom, bà bòn nó ai tập ca than xuống mà chăm nhom trăng tới có biết tới đây, chẳng nữa, pro biết mệt chi hôm nay qua nhom thì, chẳng nữa nhom, chẳng ban phổ bốn mình chẳng ở dân tập than xuống rồi ấy tập cả than xuống hết vì nó miên làm tiền làm hết và thôi chôn đời chán cứ mình ban nó than xuống là hồ tiền cứ tự thề mà cả nạp bài dập phù bây giờ thề tập cả nạp bài dập phù mấy nhóm mình nghĩ ban một cao chưa mình nuốt rước cái tê và đà tiền tiền cứ mình nghĩ ban và đời rồi tập đó nó hết cứ đôi chộp sao chộp khle vậy chẳng ăn phật đấy bộ nhôm mơ sạt cài cho sạt cài na che mà thua tiền này nhổ che đằng tháo anh chọc sầm lạp sạt chọc ấy thua tiền làm bay từ can sau có tệ xua sẵn nhôm khơi phơi anh chăm ta ao ca này ca tàu ca tê và đa ca mà nuốt nước miên à bọn ăn thử bọn phần này khởi nhé chăng nẹt đây tàu ca chỉ cài nữa phật bị cài tức ai thà cài tiền bọn mình chăng tiền tết thôi ba trả nữa cài sầm lạp sạt trả nữa này nhổ tham sát này cần sát luôn hay áp à, na thì bán dân mình hai đợt nằm ở thề nó ruộng mình này nhổ chẳng ai ta slap bị cay tới thề nó ruộng tiệt rồi thề nó ruộng từ sau tục rom từ tranh pin nó ruộng máu mình toàn ở ba bớt ai thả cắt prẹt nó vì anh nghe nào ca này ca thở bon tiệt rồi pro là vô từ sau tục khởi từ nia khảng bà ban thở bon vì muốn tới ai tham liên ca nó khởi bon khảng còn tay đập về lọp tay bằng mặt tràn tiết nấu không còn nát prẹt nữa ai tha sập bị prẹt tất thề nở rụt tiệt nhôm sập đập đường prẹt môi để miên mọt soi để về mũi cứ prẹt nữa bạn mọc cá chít trầy hay bạn bột xùa tha này anh thợ bon thợ bạc ấy bạn mọc cá cũng nát nè ngon, đập về hay tô mình nó nâng prea tiết, slap về nâng thề tôi can nó ruộng bên tiệt, anh nâng cao cũng nát trầy, đời xa thợ ba pì môn màu, chớng này nhóm, chớng ca vừa cho vừa láng nhôm cho chặt đấy, nhôm bên chặt đấy, ôi thôi tại nhôm tao pì nít nhôm tiền đấy tham ăn tham sủ, đấy nhôm tiền đấy, nhôm tiền đấy. Nhiêng mô lạy ca tê vỉ đã chia phẹt đầy dìa rồi bóng sạch bà xe nè tị cao xóa đã chỉ nẹ thuộc bóng tràn mệnh tên nếu ta miên plot cả tệ mấy này nhớ nếu plot cả tệ mũi đưa xa tế ca chật cả đau cả hai xa đai cao dùm bơm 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 bọc luôn ảnh hãy tờ căn là ruộng bán á nhớ căn nó ca toàn prea phong ca toàn prea xa mà xa mô phong á hãy thơ bóng đò cây lên phong hãy thơ bóng chùm bua và thôi chôn vì khổ đôi khi vì khổ sang sang mà nay bà sang đôi khi bàn tay mũi chia bà ở đây giữa bột cốt lên mũi nâng chia bà sang đây mình mới chia bà ở đây dễ nè bọn nâng cứ vì ai khóc khi đòi chê tình nào bà dương à đại dương chọn thơ phía chán chê tình nào bà dương mình sơ thơ chung bột sáng đòi chán cứ bà kênh ong ná cứ ong năng mòn chắc bà chụp xong thì bây giờ đại diện tới tôi chỉ thôi chỉ môi nâng xong đòi tăng chất thật phai chỉ bột sáng có pho là bọn bọn nâng ai ai lươn này ai lươn trên Phật thôi chôn chỉ xăm mặt tới xong chẳng nhóm bình chất nâng không ca ca sạp nâng tiết có trẻ cho chọn nâng nhóm chỉ chùm ra là bọn dân tế chẳng nâng hay đôi nhóm nhôm còn thà nập tiền nâng ngày ngày nè nhôm mình đang thật ngày nập tiền này nè nhổ nập tiền nào vậy rồi nập tiền nó kẹp miếng prai thật than con này nhổ miếng thà bao sau còn tết cái prai thật than sầm đau đọt than xua than ấy mình đấy nhổ nó than nồi này nồi nồi chân tử tại nập tiền prai hay đây sầm đây than đâu nào vậy nè rồi nạp biên nhóm đăng biên thành nạp biên ban này thầm mấy nhỉ nhóm
nó biến nó men prai thật sạp á nhóm on nên là mối tiết nhôm nhôm là chán còn vô tha nó biến nó cứ prai biệt đôi thời dương prai biệt thật sụp cốt chấm phù phải sang chứ tại nó biến nó cái sầm nào từ lâu bẹ thì chán nhôm vô lần chảnh mấy này nhóm chẳng hạn bạn có đặt trong tay nó biến này đôi sao còn cái thằng nó biến nó sạp và đây nó biến nó sạp tam bất bộc bốt bỏ ăn rồng lột than sạp đôi dương chẳng còn tái và đây nó biến cái sầm nào đó tháp phải ăn ăn nó kể lại ăn cá tiệt giờ lấy nhóm rồi cá cá chìa tục mình ăn nhóm à lâu nhóm miền tục nó là sao miền miền cẩm nát rồi có ăn cẩm nát miền cá cá rồi có ăn cá cả ô tôi hỏi thằng nhóm ăn miền khuôn tua nhóm nó bên tây nhóm miền gì cái đây tục đại ca chư chọc chặt đại tây nhóm miền ăn ăn miền tây ô tôi hỏi khả năng này ô tôi hỏi nhóm nào chư khả năng chẳng kể nhôm miên chủng ngư khang ấy rồi ngày chứ mà dục ban sầm ra ban phẩm màn màu đấy phẩm mã ấy nhôm anh đang pro tài miên cẩm nát miên cẩm nát cà cà đang rư co pro cà mặn miên pro tài nhôm miên khuôn nhôm nằm pe này mền đấy rồi sao tài miên rụp cả tài miên khăn á pro tài miên khăn mền đấy tài miên là sẽ đầy tục cho bao nhôm ọt miên à vậy là thay chỉ nhôm thì ta nhóm bàn sẽ đầy tục mà phía này ọt miếng này mẹ này nâu hai cứ chuyên nâu biển cứ rùm lốt nâu khăn chẳng ọt nó sẽ cái đấy ọt nó sẽ cái đấy tục chẳng vô nó nhóm cho chất trong tên nâu biển nữa chẳng nó nhóm hay tựa tâu rừng than xua cho ông tới tiết ở tựa tâu rừng than xua nhóm mạch phải thả ọt bàn thì nẹt đại miên đồng na tập can phải nạp biến á nẹt đại thua đồng na tập can phải nạp biến cứ tập can than xua tràn chừng nẹt đại tập can than xua phong trong tập than xua phong rồi ấy nẹt đại thua đồng na tập can phải nạp biến miên sơn miên sa ma thị lõ chân miên sơn miên sa ma thị lõ chỉ hai đời non mà tập can sau cả tệ hai vì chưa đồng na rưỡi rưỡi tập can phải nạp biến này tập can ca rồng lốt tục mệnh tên này chẳng ấy hay sầm rạp dương đây chỉ nẹp bát na chả ấn á nhom à bát na nó mình lô phe nhom mày nhé nhom trong màn than xua lô phe bát đấy mày này nhom hay lô phe ba bát bốn lô phe ba bát bốn ba ấy hay ba tuần na nhom ba chẳng nhom sầm bay từ nhom thôi bốn nó miên ba bát đấy mày nhé không thua cả thà bốn nó miên lô phe miên ba nó chỉ bò được ba mà này thà con trâu bò bón nó cứ dạ bạp chung mình luôn bón này chẳng á chẳng ngọc can này bón nó vì ai khó có vì bà đây nhở chẳng á chẳng phải để nhôm hay pleasure tự can là biến ăn bà nó không ca phơi nhở mình bà phê tề khả năng để nhôm thua tiền nó nhôm chi im lê chi im lê ha chính bị chết tận nam mệnh tên hết, ai kết hạ chỉ phải trái ở ban tập can phải nạp tiền chân tử, chẳng là nhổ, bon là nhổ phơi hết, xong rồi ban chỉ phải trái report trả tục, và xong rồi chẳng phải nhổ tàu bình nam vọt đầy kê phơi cam bị thi nằm mang sika ấy xem xét, lột tai anh tha, lấy lột tai anh ta sốt tha, xong rồi tai anh ta pull tha xong rồi ban chỉ phải trái report trả tục rồi nhổ, pháp lưới, này. Rồi phát trạng tục mình tên cứ nạp biên năng ai bỏ tục cao tiết mình phát tục tới bệ sầm đai anh thật cao cao chỉ tục năng năng ai cao tục ai cao chỉ phá ấn còn nào ta dây rừng phá ấn mối nhóm thật lập lưu rừng phá ấn phay sạp ấy thật lập lưu ấy phá ấn phay khai sạp ấy rốt mà rô bệ nhóm thật lập lưu ấy nhóm thay phá ấn ở trái mình ấy bê mùi phá ấn ở bốn bọn nó bón thấy rồi bây giờ chui vào đào rồi tiếp bằng ở thời chẳng có rốt màu cái lãnh bệnh rốt màu cái lãnh bệnh tức của bốt của ông ban sầm đàn thua ở sạch đạp tức và ông sạch đạp tức của ban sầm rạch nó sao tà và tự phòl chẳng và ông nâng có ban thật nào không đồng này chỉ và ông to tự tiệt nè nhóm cho chân nó phiền nữa nhóm trong tên nó phiền nữa nhông thua đôi tham tha chẳng á, nè, bật đó chán tiệt không chết,
thay nhóm trong tư hay cổ sao để nhóm thua từng lá cứ đầm bấy ta can là biến luôn nhớ lấy nhóm chẳng phần năng ác xông ăn mô tình.